May we ask everyone to please rise. Good afternoon. Today you shall witness the graduation of 2,682 candidates from the 9-degree granting units of the University of the Philippines, Los Baños. Among these candidates, 1,254 are graduating with honors, 805 cum laude, 413 magna cum laude, and 36 summa cum laude. Welcome to the 53rd commencement exercises of UPLB. Please welcome the University Marshal, the Vice Chancellor for Student Affairs, Associate Professor Janet H. Malata Silva. Presenting to you the candidates for graduation from the College of Agriculture and Food Science. Please welcome Associate Professor Shirley B. Marasigan, College Secretary. The College of Agriculture and Food Science, or CAFS, has 264 candidates for graduation from 5-degree programs, namely the Bachelor of Science in Agriculture, the Bachelor of Science in Food Technology, the Bachelor of Science in Food Science and Technology, the Bachelor of Science in Agricultural Biotechnology, and the Bachelor of Science in Agricultural Chemistry, which is a joint program with the College of Arts and Sciences. Of these 264 candidates, about half are graduating with Latin honors, 26 magna cum laude, and 108 cum laude. CAFS also offers graduate programs administered by the UPLB Graduate School, the Master of Agriculture, and the Master of Science and Doctor of Philosophy in Agriculture. Once again, the College of Agriculture and Food Science. Let us welcome the candidates for graduation from the largest college in UPLB. Based on student and faculty populations, as well as curricular offerings, the College of Arts and Sciences. Please put your hands together for the College Secretary, Professor May Joan B. Aguila. Originally known as the College of Sciences and Humanities, the College of Arts and Sciences, or CAS, was established on December 21, 1972. It was created from 4 departments of the then College of Agriculture: Botany, Chemistry, Humanities, and Applied Mathematics. This year, CAS has 784 candidates for graduation from 12 baccalaureate programs and 1 pre-baccalaureate
Associated Arts in Sport Studies, the Bachelor of Arts in Communication Arts, the Bachelor of Arts in Sociology, the Bachelor of Arts in Philosophy, the Bachelor of Science in Applied Mathematics, the Bachelor of Science in Applied Physics, the Bachelor of Science in Biology, the Bachelor of Science in Chemistry, the Bachelor of Science in Computer Science, the Bachelor of Science in Mathematics, the Bachelor of Science in Mathematics and Science Teaching, the Bachelor of Science in Statistics, and the Bachelor of Science in Agricultural Chemistry, which is offered jointly with the College of Agriculture and Food Science. Of the candidates for graduation this year, 258 are graduating cum laude, 179 magna cum laude, and 20 summa cum laude. Once again, the College of Arts and Sciences. Presenting to you the candidates for graduation from the College of Development Communication. Please welcome the College Secretary, Assistant Professor Olga C. Lomboy. The College of Development Communication is recognized as the pioneer in development communication teaching in the world, setting the pace for the development of the field. The college offers the Associate of Science, Bachelor of Science, Master of Science, and Doctor of Philosophy degrees in development communication. This year, the college has 140 candidates for graduation, coming from the degree program, Bachelor of Science in Development Communication, 58 of whom are graduating cum laude, 40 magna cum laude, and 2 summa cum laude. Joining them are the 11 candidates for graduation from the first batch of the Associate of Science in Development Communication program. Once again, the College of Development Communication. Now let us recognize the candidates for graduation from the College of Economics and Management. Please welcome the College Secretary, Assistant Professor Rowena A. Dorado. This year, the College of Economics and Management, or SEM, has 267 candidates for graduation. The college offers 3 undergraduate programs and 1 associate in arts, namely the Bachelor of Science in Agribusiness Management and Entrepreneurship, the Bachelor of Science in Agricultural and Applied Economics, the Bachelor of Science in Economics, and the Associate in Arts in Entrepreneurship. Of these candidates, 101 are graduating cum laude and 27 magna cum laude. SEM's academic units also host 9 graduate degree programs: the Master of Management in Business Management, the Master of Management in Agribusiness Management and Entrepreneurship, the Master of Management in Cooperative Management, the PhD by Research in Agribusiness Management and Entrepreneurship, the Master of Science in Economics, the PhD by Research in Economics, the Master of Science in Agricultural Economics, the PhD in Agricultural and Applied Economics, and the PhD by Research in Agricultural Economics. Once again, the College of Economics and Management. Please welcome the candidates for graduation from the College of Engineering and Agro-industrial Technology.
also recognize the College Marshal, College Secretary, Associate Professor Butch G. Batalier. This academic year, the College of Engineering and Agro-industrial Technology has 390 candidates for graduation coming from its various degree programs, namely the Bachelor of Science in Agricultural and Biosystems Engineering, the Bachelor of Science in Chemical Engineering, the Bachelor of Science in Civil Engineering, the Bachelor of Science in Electrical Engineering, the Bachelor of Science in Industrial Engineering, and the Bachelor of Science in Mechanical Engineering. Of the 390 candidates, 117 are graduating cum laude, 29 magna cum laude, and 3 summa cum laude. Once again, the College of Engineering and Agro-industrial Technology. Presenting to you the candidates for graduation from the College of Forestry and Natural Resources. Please welcome the College Secretary, Associate Professor Shirley C. Mendoza. The College of Forestry and Natural Resources, or CFNR, has 3 candidates graduating from a joint program with the College of Agriculture and Food Science, the Bachelor of Science in Agriculture, major in Landscape Agroforestry, with 1 graduating cum laude. CFNR also has 1 candidate graduating from a joint program with the College of Engineering and Agro-industrial Technology, the Bachelor of Science in Chemical Engineering, major in Pulp and Paper Technology. This year, the college's graduating class comprises candidates from its 3 programs, 3 candidates in the Certificate in Forestry, 30 candidates in the Associate of Science in Forestry, and 174 candidates in the Bachelor of Science in Forestry, with 71 graduating cum laude, 20 magna cum laude, and 1 summa cum laude. Once again, the College of Forestry and Natural Resources. Now let us recognize the candidates for graduation from the College of Human Ecology. Please welcome the College Secretary, Assistant Professor Rufo Gil C. Albor. Today we honor 222 candidates for graduation from 2 distinguished degree programs, the Bachelor of Science in Human Ecology and the Bachelor of Science in Nutrition. Among them, 190 are graduating with academic distinction, 10 summa cum laude, 93 magna cum laude, and 87 cum laude. These young men and women have not only pursued excellence, but have also embodied the ideals of service, integrity, and compassion that CHED holds dear. Once again, the College of Human Ecology. Let us all welcome the candidates for graduation from the College of Veterinary Medicine. Please give it up for the College Secretary, Assistant Professor Sheena Macy P. Manalo. The College of Veterinary Medicine proudly holds the distinction of being the first veterinary school in the Philippines and one of the original colleges of the University of the Philippines. It was established on June 18, 1908 through Philippine Act number 1870 in response to a pressing national concern, the
devastating threat posed by rinderpest. This year, the College of Veterinary Medicine has 76 candidates for graduation for the degree of Doctor of Veterinary Medicine, with 15 candidates graduating cum laude. We also have 2 candidates for the degree of Master of Science and Veterinary Medicine, and 1 candidate for the degree of Master in Veterinary Epidemiology. Once again, the College of Veterinary Medicine. We now present to you the candidates for graduation of the UPLB Graduate School. Please welcome the Graduate School Secretary, Associate Professor Pamela A. Custodio. Created on December 21, 1972, the UPLB Graduate School integrates, coordinates, and administers all graduate programs of UPLB, including its off-campus programs and the UP Processional School for Agriculture and the Environment. The graduate school has 336 candidates for graduation, 86 for the degree of Doctor of Philosophy, 250 for the master's degree, and of this number, 24 are international students from countries in West Africa, Central and South Asia, and Southeast Asia. Once again, the Graduate School. Let us now welcome the college deans and their respective faculty members. Led by the University Faculty Marshal, Dean of the Graduate School, Professor Jomar F. Rabahante. Dean Rabahante is followed by the faculty members of the College of Agriculture and Food Science, led by Dean Amado A. Angeles, as well as the CAF's faculty members. Welcome Dean Chrisline Margos and Piñol, College of Arts and Sciences, together with the CAS faculty members.
Edmond G. Centeno, College of Development Communication, and the CDC faculty members. Maria Angeles O. Catelo, College of Economics and Management, together with the SEM faculty members. Rex B. Demathilis, College of Engineering and Agro-industrial Technology, together with the SEAT faculty members. Associate Dean Annalyn L. Codilan, College of Forestry and Natural Resources, together with the CFNR faculty members. Jennifer Marie S. Amparo, College of Human Ecology, followed by the CHED faculty members. Dean Maria Amelita C. Estacio, College of Veterinary Medicine, together with the CVM faculty members.
Dean Eileen V. Lapitan, College of Public Affairs, and the SIPAF faculty members. Associate Professor Mark Dondi M. Arboleda, Officer in Charge, School of Environmental Science and Management, and the SESAM faculty members. Following the faculty members and the respective deans are the directors of institutes and centers. Director April Hope T. Castro, General Education Program. Director Marion Lux Y. Castro, Center for the Advancement of Teaching and Learning. Director Rosel V. Collado, Gender Center. Director Maria Dalisay G. Maligalig, University Publications Office. We also acknowledge the presence of Honorable Mayor of Los Baños, Laguna, Neil Andrew N. Locon.
Moreno, former UPLB Vice Dr. Inocencio E. Buot Jr. Dr. Virginia C. Cuevas. Dr. Josefina P. Dizon. Please welcome once again Dr. Virginia C. Cuevas. And she is followed by Dr. Josefina P. Dizon. Welcome the members of the Management Committee. Director Janilyn T. Padrones, Office for Institutional Development in Higher Education. Director Myra E. Morines, Quality Assurance Office. Office of Alumni Relations and Assistant Chancellor. Marcelina C. Miranda, Assistant to the
Assistant to the Vice Chancellor for Community Affairs and Director, University Housing Office. Assistant Professor Eugene P. Crudo, Assistant to the Vice Chancellor for Administration and Director, Business Affairs Office. Professor Charina Gracia B. Banaay, Assistant to the Vice Chancellor for Academic Affairs and Director, National Service Training Program. Welcome the Executive Committee Marshal, Dean Marlo D. Mendoza. Following Dean Mendoza are the members of the Executive Committee. Professor Maria Emilia T. Mendoza. Professor Rachel K. V. Balier. Vice Chancellor for Community Affairs, Attorney Eric Paul B. Peralta. Vice Chancellor for Research and Extension, Professor Nathaniel C. Bantayan. Vice Chancellor for Planning and Development, Professor Rosana Marie C. Amongo. Vice Chancellor for Administration, Associate Professor Rolando T. Bello.
Vice Chancellor for Academic Affairs, Professor Agham C. Cuevas. Please welcome officers of the UP system. Assistant Professor Mark Lester Del Mundo Chico, Assistant Vice President for Public Affairs, Public Service, and Director, Media and Communication Office, UP Los Baños. Professor Karen Ann B. Hagoon, Assistant Vice President for Land Use and Planning and Development. Please welcome the Chancellors of other UP constituent universities. UP Cebu, Chancellor Leo B. Malagar. Mindanao Chancellor, Lyre Annie E. Murao. Open University Chancellor Joan V. Serrano, represented by Dean of Faculty of Education Charisse T. Reyes. Welcome the Vice Presidents of the UP system. Vice President for Public Affairs, Attorney Marian Coquilla Regidor. Vice President for Development, Daniel C. Peckley Jr., represented by Professor Fernando O. Paras Jr., Assistant Vice President for Renewable Energy, Development and Management for Southern Constituent Universities. Vice President for Administration, Professor Augustus C. Resurrection. Representing the Alumni Regent, Mr. Roel Z. Castro, First Vice President, UP Alumni Association.
welcome the members of the Board of Regents. Honorable Marie Teresa S. Alhambra, Staff Regent. Honorable Francesca Marie M. Duran, Student Regent. Honorable Early Sol A. Gadong, Faculty Regent. Carrying the UPLB mace, may we present to you the University Registrar, Assistant Professor Margarita Carmen S. Paterno. Chancellor of the University of the Philippines, Los Baños, Professor Jose V. Camacho, Jr. Assistant Secretary of the UP System and the Board of Regents, Ms. Jovita P. Fucio. The President of the University of the Philippines, Honorable Angelo A. Jimenez. Let us welcome with deep honor and pride the 2025 UPLB Commencement guest speaker, Chairperson of the UP Board of Regents, Chairperson of the Commission on Higher Education, a steadfast advocate of academic excellence and public service, the Honorable Shirley C. Agrupis.
Isang mapagpugay na hapon sa ating lahat, mga scholar ng bayan. It is an honor and pleasure to address you all this afternoon for the UPLB's 53rd commencement exercises. The UPLB Class of 2025 includes the first batch of graduating students from our new degree programs. And this includes the graduating students in the Associate in Arts and Sports Studies, Associate of Science in Development Communication, BS Mechanical Engineering, the Diploma in Environmental Planning, MS Physics, PhD in Data Analytics and Informatics, and our dual PhD by Research in Development Communication with the University of Reading in the United Kingdom. I must thank the President and the members of the Board of Regents for approving these milestone programs. Today, we mark the end of your academic journey. The nights of grueling studies and celebratory parties. The moments of struggles and triumphs, the friends and mentors who help you along the way, and the countless lessons learned both inside and outside the classroom. They all have culminated in your reaching this milestone. Take a moment to savor all of this and give yourself a round of applause. On behalf of the entire UPLB community, I want to express my pride in each of you. You are here because you did not give up. Kayo ay patuloy na lumaban sa buhay. You are here because when faced with the many obstacles and stumbling blocks, you pressed on. And you are here because despite life's trials and troubles, you continued to persevere. And beyond your scholastic achievements, it is that perseverance, that grit, that will best serve you after graduation. And as you leave our halls and enter a new wide world, you will encounter greater challenges. Challenges that will require you, your focus, commitment, persistence to overcome. And for most of you who graduated or were given recognition by the College of Arts and Sciences, remember the theme, Tugatog. Bago ninyo naabot ang tugatog, maraming mga pagsubok ang inyong naranasan. Ngayon, kayong lahat ay nasa tugatog. We live in a world of accelerating change, uncertainties, and complexities. From climate change, food insecurity, to health crisis and social inequality. The issues facing the world today are daunting, to say the least. And yet, amidst these challenges lie the many opportunities. Opportunities to lead, to innovate, but most of all, to serve. Our nation and the world at large needs sharp and critical minds, hearts full of bravery and compassion, and that spirit who are wholeheartedly committed to bringing about a future that is sustainable, inclusive, and just. In other words, our nation needs you. UPLB Class of 2025, like so many before you, you're about to step out into a world that will not always
be kind, or fair. Others will have a preconceived notions about you. For along with your diploma, you will also receive the responsibilities and expectations that come with being a UP graduate. Now and always, you are a scholar ng bayan. Ang ibig sabihin nito, pinag-aral kayo ng sambayanang Pilipino para sa sambayanang Pilipino. And each of you knows UP's updated motto. And we thank President Gigi for bringing this important part of our motto: honor, excellence, and the service of the nation. My challenge to you as graduate is this: do not just know these words. Live them and choose integrity over convenience. Choose excellence over mediocrity. And most of all, measure your success not only by what you can achieve or for yourselves, but also, and more importantly, by what you can give back to your families, to your communities, especially those in the marginal areas. Let your brilliance illuminate not just your career, but also the lives of those around you. Serve the people. Taos puso akong nagpupugay sa inyo, UPLB Class of 2025. Karangalan namin na gabayan kayo sa inyong pag-aaral at hubugin kayo bilang mga mamayang marangal, mahusay, at mapagsilbi sa bansa at sa kapwa. Naway manatili kayong matatag at mapagpursigi. Abangan namin ng buong galak ang mga tagumpay na inyong makakamtan, ang mga pagbabago na inyong isusulong. Maraming salamat at mabuhay ang UPLB Class of 2025. Good afternoon, everyone. It is my distinct honor and privilege to introduce our keynote speaker for this momentous occasion. We welcome today a woman of vision, dedication, and unwavering commitment to higher education and public service. She is an academic, a scientist, a mother, and now the chairperson of the Commission on Higher Education and the UP Board of Regents, the Honorable Shirley C. Agrupis. Chairperson Agrupis assumed leadership of CHED earlier this year, overseeing the affairs of 535 state universities and colleges across the nation. Yet her leadership journey began long before this national appointment. She previously served with distinction as president of Mariano Marcos State University in Ilocos Norte, where she championed internationalization, expanded infrastructure, and built strategic partnerships, including collaborations with UPLB. Her research led to the founding of the National Bioenergy Research and Innovation Center at MMSU. There, she spearheaded groundbreaking initiatives in bioethanol, pharmaceutical, and nutraceutical research with strong emphasis on sustainability and community impact. Her accomplishments have earned her prestigious awards,
the 2021 Outstanding Science Administrator Award from the National Academy of Science and Technology, the CHED Internationalization Leadership Award in 2022, the Philippine Resilience Award for Women from the Climate Change Commission in 2023, and most recently, the 2024 Presidential Lingkod Bayan Regional Award from the Civil Service Commission. But beyond her long list of achievements, we at UPLB recognize her as one of our own. Dr. Agrupis earned her master's degree in botany right here at UPLB, while raising a family and nurturing her passion for science and education. She also holds a PhD in agricultural sciences from Gifu University, nurturing her passion and was a fellow science at Kansas State University. She also holds a Fulbright in agricultural sciences from Gifu University and the USDA and was a science at Kansas State University. She also holds a Fulbright in agricultural sciences from Gifu University and the USDA and was a science at Kansas State University. Alumni of UPLB recognizing her professional excellence and her in the U.S. was recognized as an outstanding alumni of UPLB, recognizing her professional excellence and her in the U.S. was recognized as an outstanding alumni of UPLB, recognizing her professional excellence and her in the U.S. was recognized as an outstanding alumni of UPLB, recognizing her professional excellence and her in the U.S. was recognized as an outstanding alumni of UPLB, recognizing her professional excellence and her in the U.S. was recognized as an outstanding alumni of UPLB, recognizing her. Please be seated. Agtugaw kayo amin, Apo. Naimbag, amalem yu amin. Magandang hapon sa inyong lahat. Good afternoon to all of us. To our esteemed UP President, my good friend, Attorney Angelo Jimenez, to the honorable members of the Board of Regents, to the UPLB Chancellor, Dr. Jose V. Camacho Jr., to the chancellors of UP constituent universities who are here present, to our dedicated deans, faculty and staff, to our honorable government leaders and distinguished guests, to the proud and joyful parents and families and loved ones, and most especially to the brilliant, resilient, and truly history-making graduates of the University of the Philippines, Los Baños, sa aking mahal sa buhay na ngayon lang nag-attend ng aking official function, Mr. Forester Adora Agrupis, to my forever mentor, Dr. Santiago Arobien, the third president of Mariano Marcos State University, and the first executive director of PhilRice and Philippine Tobacco Research and Training Center. He is 90 years old, but he is still around. To the regional director of CHED, Dr. Rogelio Galera Jr., at sa lahat ng mga panauhin dito na nagmamahal sa ating mga magsisipagtapos ngayon, mainit, ngunit mapaghamong pagbati sa inyong lahat. Wow! Ibang klaseng speech ang aking gagawin ngayon. So, I would like to greet everyone. Hello, UPLB 2025. Yes! Alam nyo, kaninang umaga, 4:55 a.m., I received an alert message from NDRRMC. Orange rainfall sa Cavite, Batangas, and Laguna. Naka-receive din ba kayo ng ganon? Yes.
Nabahala ba kayo? Ay, hindi ko to taga-UP. Kasi ang ating worry is baka hindi matuloy ang graduation. But I am sure most of you ay hindi nabahala. Because I was not. Bakit po ba? We all know that we are secured under the roof of Copeland. Di ba? Yes. I ask you now, are you ready to face the world of work? Answer, please. Are you ready to face the world of work? Yes, I expected that. Your answer will surely be yes. Yes, you are. Yan ang UP spirit with security, with conviction, and confidence. Because you are graduating from a premier national university, the best of the best. Can I hear a round of applause? There you go. That makes you feel, thank you, that makes you feel special. Na kung minsan, ang mga taga non-UP, they equate it sa magiging mayabang. Right? Kasi we feel so special because we are graduating from the best of the best. But can I say, we are not that special. Yun ang sentro ng message ko sa inyong lahat. We are not that special unless we choose to be. Unless we rise above entitlement and choose responsibility. Unless we take everything we have learned here in UP and use it to serve something bigger than ourselves. I was asking my staff kaninang umaga, kasi kanina ko lang isinabmit kaya hindi ko mabasa yon. Ano bang magandang sabihin sa commencement speech ko sa UPLB? Kasi this is my fourth, if not fifth, assignment to give a message to the graduates. Sa mga ibang commencement speaker engagement ko, napakadaling magsalita. Pero ang kaharap ko kasi, ang mga magagaling na kabataan sa buong Pilipinas. Sana hindi kayo kasing yabang na sinasabi nila. So sabi ng aking staff, who happened to be a UPLB graduate, sabi niya, relate po ma'am sa service to people. Pero hindi ba, taon-taon na lang, tuwing graduation, tuwing may commencement speaker na umaakyat sa entablado, isa lang ang paulit-ulit na hamon. Ipaglingkod mo ang karunungan mo. Serve the people. It's written in murals to. Kung saan-saan ka pupunta, mababasa mo. It is also chanted in rallies, printed on shirts and posters. Bakit kaya pinili ng UPLB academic community ang theme ng Serve the People? I wonder why. Kaya sabi ko, bingi ba ang mga taga-UP? Nababasa na sa mga murals, nababasa na sa mga Facebook, bakit uulitin pa? Dapat may dahilan. Sa mga commencement exercises at keynote speeches, sabi ko kanina taon-taon, pare-pareho ang sinasabi. Maglingkod, magbigay, ipagkaloob ang natutunan. Pero hanggang saan? Hanggang speech? Hanggang social media caption? Or hanggang round? Hanggang round of applause lang. Ang lakas ng sigaw ng mga kalsada with closed fists, pero nasaan ang sagot? Where is the answer? So may I ask you, my dear graduates, have we turned this powerful battle cry into background noise? Na hindi mo kailangang isigaw, hindi mo kailangang isulat sa Facebook, Twitter, among others, but in silent moment, doon ka huhugot. Kaya ngayong araw na ito, I'm not here to just echo that same old line. I am here to challenge you.
But don't worry, wala tayo sa Freedom Park. Kaya tame ang mga salita ko. Will you be, I challenge you now, will you be the generation that finally answer that call? Or just the next one to repeat it and walk away? Kung hindi kayo bingi, then prove that you heard this. As product of a national university, UPLB in particular, a CHED designated Center of Excellence in Agriculture, Biology, Environmental Science, Statistics, Nutrition, and many other disciplines. You carry the mark of academic rigor and national relevance. This is a university that has produced 17 of the country's national scientists. That is no accident. That is a legacy of leadership, of service, of public purpose that you now inherit. Today, there are 2,343 undergraduate students, 250 master's students, and 89 doctoral candidates are receiving their degrees, a total of 2,682 for the class of 2025. These numbers are impressive, isn't it? But let me be honest with you, at least to the undergraduates, because yung mga graduate students, sigurado, karamihan may trabaho na ang mga yan. So after this, you will be just one. I repeat, to the undergraduates. After this graduation, you will be just one among the more than 500,000 graduates of Philippine higher education institutions this year. Hindi hiwalay. Please know that hindi hiwalay ang bilang ng UP graduates sa kanila. Walang espesyal na kategory sa gobyerno, sa merkado, o sa lipunan nagsasabi, o ito, taga-UP, o ito, nakasablay. You are part of the same national total. The same labor force, the same job market, the same future, walang ibang bilang para sa UP graduates. I checked the data and did a simple math. The Philippines does not lack graduates. The diplomas are here. The Latin honors are there. The credentials are everywhere. What we lack are graduates who understand the deepest meaning of responsibility. So you may think, UP ako ang hahanapin ng trabaho. Ako ang magaling. Tatak UP. But here is the truth. Ito ang totoo. Being a UP graduate no longer guarantees superiority. Hindi na lang UP ang pinakamagaling, hindi na lang UP ang top-notcher, hindi na lang UP ang kasama sa world ranking, hindi na lang UP ang mayabang. Hindi na lang UP ang nakapag-produce ng local and international research publications. Ang totoo, hindi laging taga-UP ang pinakamagaling at pinakamayabang. Marami na tayong mayayabang at magagaling. Pero teka, please do not misinterpret me. Hindi ibig sabihin nito kung may maraming feeling superior, feeling mayabang, ay hindi ibig sabihin bumaba ang kalidad ng UP education. Ay magrarally tayo niyan, di ba? Ang totoo niyan, my dear graduates, marami na ring universidad ang nagsusumikap tapatan ang kalidad ng edukasyon sa UP. And I can consider that a win for the higher education. This year, in the University International Rankings, for you to have the data,
171 Philippine HEIs were included, 90 of which are from public universities and colleges, and 81 from private HEI. Other universities are catching up. And as CHED Commissioner now, at sinasabi nilang champion ako ng internationalization, I will make sure that the 113 state university and colleges should be ranked in the impact ranking or classified or recognized in any impact ranking in the international stage. Other graduates are stepping up. The world is changing. And if you cling to entitlement instead of excellence, you will be left behind. So what will set you apart now? Ano ang pagkakaiba nyo sa mga graduate ng UP sa non-UP? Hindi po yung sablay, not your Latin honors, not your organizational positions, or thesis titles, nanalo ka man o hindi. Ang sukatan ngayon, paano mo gagamitin ang natutunan mo dito sa UPLB? Para kanino? At ano ang ipinaglalaban mo matapos mong graduate? I ask you again, para kanino ka ba? Siguro yung mga iba dyan iniisip, para sa jowa ko, para sa daddy ko, para sa nanay ko. Pero seryoso to ha. Hindi ito love story sa Wattpad or Twitter serye. For whom do you dedicate your years of sacrifice and hard work? Serious question ito. Serve the people. Bakit? Dear graduates, it is important to remember that your education was not free. It was paid for, not just by your family, but by the Filipino people. Your education is paid for by the market vendors along Raymundo compound, doon ako tumira, of the pamilihang bayan, and even those who sells fruit shakes along Vega. It is paid for by the local government workers of Barangay Batong Malake who took care of the students' welfare and processed your indigencies when you move in. It is paid for by fisher folk in the bay who sails not just for food but for hope for everyone. By the mothers who sell your all-time favorite Provence, Mami Pares Overload, and those who cook your favorite meals in the ES Plaza. They are also paid for by the guardians on the foots of Makiling. Hindi yung mga warm bodies. I am referring to the warm bodies, hindi yung hindi nakikita. Who stood firm around the mountains, not just to keep the place at peace, but to secure its dignity, tradition, and survival. Kaya, para kanino ka ba? Just simple reminder why and how your education was supported. Under Republic Act 10931, the universal access to quality tertiary education, the government has committed to providing free tuition and other school fees to students in the state universities and colleges like UPLB. This law has enabled millions of Filipinos to access higher education without barrier of tuition fees. However, free tuition fee is not a handout. It is an investment with an expectation. The investment of the people's hard-earned money demands a return, not in cash, but in service and dedication to nation building. This is not merely a plea, but a legal mandate. The University of the Philippine Charter, Republic
Act 9500, baunin niyo po ito, RA 9500, explicitly states that UP is a public institution dedicated to the service of the Filipino people. This is the mission you inherit as graduates. Your education is a public trust, and the knowledge you gained here is a tool to serve your fellow Filipinos, especially those who have been marginalized. Serving the people is not just an ideal. It is why UP exists. It is the soul of this university and your responsibility as its graduates. Kaya dinagdagan ni President Gigil yung honor and excellence na dagdagan, service. Your degree must open your heart to the world's needs: agriculture, fisheries, climate, health, governance, among others. Kaya, ang paulit-ulit na sinasabi sa mga nagdaang speaker, let service lead you. Public service is not a position. It is a mindset. It is a vocation. Dahil hindi lahat ay may pusong handang maglingkod. Huwag lang maging professional, maging makatao, maging makabayan, maging makabuluhan. So at this point, let me now speak a little my own story. Sa sana maka-inspire po sa inyo. I don't know if anyone here can relate. Karamihan ata sa inyo ay naka-iPhone or naka-flip phone, naka-microwave or air fryer na sa dorm. But I want to tell you this anyway. Gusto nyo man o hindi. Yesterday, while I was writing my speech, I took a glance at a gift given to me when I was appointed as the chairman of the Commission in Higher Education. A painting of a child with stars and beaming light in the background, holding tightly a teddy bear, embraced by his parents. When I look at that image again, I did not just see a child. I saw myself. Medyo naiyak ako. Biglang bumalik ang lahat ng pinagdaanan. I did not grow up with comfort, let alone privilege. I was born in a small farming community in Apari. I was the youngest of 9 children. My parents were farmers. We did not talk about careers or education in the table. We talk about harvests. We talk about weather and how to make ends meet. About how to stretch a rice supply until the next harvest. Ako lang po sa 9 na magkakapatid ang nakapag-aral sa college. I helped my landlady just so I have a roof over my head in my 4 years in college. I tutored classmates. Gumawa ako ng assignments ng iba para lang may pamasahe at baon. Lahat ng diskarte, lahat pinasok ko. Hindi para sa medalya, kundi para lang makaraos. Wala akong connection, wala akong kilala, wala akong backer. All I had is the audacity to dream big, bigger than people think I can. Ang meron lang ako ay sipag, disiplina at paniniwala na may patutunguhan sa aking sakripisyo. And that is why I stand before you now. Not to say, kaya mo rin ito, na parang may shortcut or formula. But to say, you will never know how far you can go until you decide that excuses are not enough. And when I got the degree,
I use it not to escape my family's story, but to change it. I helped send one child per sibling to school so they too could lift up their families. That was my goal. Biglang umulan kasi nakikiramay sa aking story. But let me continue. That was my goal, to become a breadwinner. Hindi lang makaangat, kundi makapag-angat. When I became president of MMSU, and later a CHED Commissioner, and now CHED Chairperson, I told this story over and over again, not for applause, but salamat na rin kung mag-applause kayo. I told this story over and over again, not for applause, but to remind others, hindi bawal ang mangarap, hindi imposible ang pagbabago, basta may pananagutan at layunin. And no, sabihin ko sa inyo, my proudest moment wasn't getting a high government post or a national award. It was building a small house for my mother. It was not luxurious. It did not make headlines, but it gave her peace. It gave her rest that for me was the real reward of everything I had earned and worked for. Ikaw, ano? Kung ang tatay mong nagbibisikleta ngayon, dream to buy him tricycle someday. Kung ang nanay mo ay nagpapaypay ng abaniko ngayon, dream to buy him electric fan or air condition. Mga simpleng bagay na nagbabalik ng pagmamahal na ibinigay sa inyo ng inyong mga magulang. Because of that one decision that I had to choose to fight for my education, I now stand before you. Not as someone special, but as someone who made a choice. A choice to give back, a choice to serve, a choice to make the most of every opportunity, and then passed it on. You have brilliant minds, UPLB graduates, and even harder to carry that brilliance with confidence here in UP. Dahil hindi sa lahat ng pagkakataon, ikaw ang pinakamagaling. Ikaw ang pinakamataas. Kaya sa bawat pagkakataon, I beg you, piliin ang magiging mabuti. I say this because I know what it feels like not to be the best in the room, not to have all the advantages, connections, or resources. Growing up in a small farming community, I learned early on that success is not about being smartest or the most privileged. It is about the choices you make when no one is watching. I recognize that it is a privilege to walk into a classroom and only worry about how to get through the day, studying, making friends, and thinking about where to eat after. But the reality is, hindi lahat ay may pantay-pantay na pagkakataon. Hindi naman kayo nagmarcha. So yung time nyo ng pagmarcha from outside, gamitin ko na lang para tapusin ko yung speech ko, ha? While some of you plan how your day will unfold, many others are simply trying to survive, wondering if they can make it through another day. Kaya uulitin ko, my beloved graduates, sana sa bawat pagkakataon, piliin mong maging mabuti at mapakumbaba. I assumed the position of chairperson of the Commission on Higher Education just last June 2025, now tasked with steering the governance of more than 2,000 public schools and 4 million students and 150 faculty
members. And yes, there is power in holding positions like this, but learning how to wield that power and privilege with purpose and accountability, that is something entirely different. Kaya sasagutin ko ang tanong na inihain ko sa inyo kanina. Para kanino ba ito? Para kanino ang inyong diploma? Hindi po lamang para sa inyo. Hindi para sa diploma na inyong matatanggap. Hindi ito para sa karangalan or pagkilala. Ang tagumpay ng pagtatapos na ito ay para sa lahat na nagtiwala sa inyong kakayahan at nagsakripisyo para maabot ang inyong araw na ito. Para sa inyong mga magulang na nagpagod at nagtiyaga, para sa mga guro na nag-alay sa kanilang panahon at puso. At this point, I would like to greet and thank in public yung nakikita kong surviving na professor ko dito, si Professor Cuevas, na siya ngayon ay Professor Emeritus. How I wish makita ko yung professor ko, si Dr. Fajardo. For 2 years akong nag-MS. Isang taon, isang bata. You cannot beat that. So 2 taon, 2 bata. Kaya isang professor ko sabi niya, Shirley, pwede bang tumigil ka munang magbuntis, mag-thesis ka muna? So nag-LOA ako. Kayo kung 4 years kayo sa UPLB, kasama ng LOA ko, 4 years din ako. So pare-parehas lang tayo dito sa UPLB na 4 na taon. Pagkatapos kong nag-graduate, nanganak ulit ako. So I have 3 children. And that I did not made them and gave them any choices. There are only 2 schools in the Philippines, UP or Mariano Marcos State University. So ang panganay ko na binuntis ko dito, doktor na siya, sa UP-PGH siya. Ang pangwala kong anak na binuntis ko pa rin dito sa UP Diliman siya, Industrial Design, based in Hong Kong. Ang bunso ko, na ginawa ko after my thesis, dinifendaran ko yung thesis, nag-leave ako talaga ng 1 month. Para i-memorya ang isang Leninger na biochemistry book. Sinong nagbasa ng Leninger biochemistry, tricarboxylic acid cycle, and many more? Memoryado ko yon. So siya ay nag-aral sa UPLB, Agricultural Economics, now a lawyer. So may pinaghuhugutan ako. So sabihin ko sa inyo, saan man kayo ngayon, punong-puno man itong entabladong ito, sana sa iyong puso, hawakan nyo ang puso nyo. Salamat po, teacher. Salamat po, nanay. Salamat po, President Gigil, kasi siya yung nagtanim sa inyo ang ibig sabihin ng service. Sa mga kaibigan nyo, na kung hindi mo nagawa yung assignment mo, best, akin na lang yung assignment mo. Isasubmit mo. Di ba? So, at this point also, I would like to thank, malapit na, 1/2 page na lang. So, I may not have other opportunity to thank the people in UPLB. Akala ko disadvantage ko, yung dalawang years na nagbuntis ako, pero naging advantage ko. Kasi pag pupunta ako sa library, magbuhat ng mabibigat na libro, pupunta sa 2nd floor, pupunta yung ating assistant doon, siya ang nagbubuhat. So lahat-lahat lang, pag nakapila ako sa cafeteria, nakitang buntis yung nasa huli, pinapauna siya. So kung makarating na sa likod, cold na yung sa kanila, mainit yung kinain ko. So those friends around, Dr. Buot, who is now a Professor Emeritus, was my classmate. Buntis ako noon, umakyat ako sa Mount Makiling. Dito ka na lang. Kumpare ko na ngayon, dito ka na lang, ako na lang aakyat doon. Si Professor Pancho ang aming teacher noon. Hindi ko alam kung ginagawa nyo pa, but you have to count 100 plants there and identify the common name and scientific name.
So ganon kahirap ang aming training dito sa UPLB that turned aces to where I am now. So my dear graduates, sa loob ng ilang sandali, tatanggapin nyo na ang iyong diploma. Isang dokumento na nagsisilbing patunay ng inyong pagsusumikap, sakripisyo at tagumpay. Huwag niyong itago yon. Ngunit ang diploma na iyon ay hindi lamang para sa inyo, huwag kaklilimutan. So para kanino ka ba? Ang sagot nyo ngayon is para sa pamilya ko, para sa komunidad ko, para sa bayan natin. So my dear graduates, finally, as you step into what comes next, allow me to leave you with these words. Be the reason someone still believes in the future. Be the spark that turns resilience into reform. Be the Filipino who builds a better nation. And if given the chance, be the public servant who unites others, one act of integrity at a time. Class of 2025, hindi kayo basta papasok sa mundo. Kayo ang aangat para hubugin ito. Mabuhay ang bagong alamat ng UPLB. Mabuhay ang University of the Philippines Los Baños. Naimbag ang malemyo amin. Lakasan nyo pa para magbigay ako ng IDIG sa UPLB. Diyos unay ti Agnina. God bless everyone. Kagalang-galang na Pangulo, Attorney Angelo Jimenez, buong karangalang inihaharap ko sa inyo ang mga magsisipagtapos sa iba't ibang titulo para sa taong 2024-2025. Ang mga magsisipagtapos ay inirekomenda ng kani-kanilang mga kolehiyo at ang kanilang pagtatapos ay inaprubahan ng pang-unibersidad na konseho at ng lupon ng mga rehente. Alinsunod sa batas ng Republika ng Pilipinas at ayon sa kapangyarihang kaloob sa akin ng lupon ng mga rehente ng universidad, iginagawad ko sa inyo ang mga titulo at degree na inirekomenda para sa inyo, kalakip ang lahat ng karapatan, karangalan at pribilehiyo kasama ang mga responsibilidad na kaakibat nito. Congratulations, graduates.
the honor to present to you the candidates for graduation from the College of Agriculture and Food Science with a degree of Bachelor of Science in Agriculture, Elijah Bonilla Como, Johnny Gabriel Sakido Posada, Kundo Pagilian Pang III, Jude Patrick Padua Pontanal, and Janet Lamsen Taporg, Diana May Sergio Rapago, Jernan Pamplona Ferrer, cum laude, Errol Dexter Casao Ebora, cum laude, Delvin Calmares San Agustin, cum laude, Iris Jean Tapiador Sadradac, cum laude, Gian Carlo Cortez Aquino, magna cum laude, Julia Francesca Katakis, magna cum laude, Angie Aparente Afable, Gerald Dinero Awa, Margarita Botoner Buya Jr., Alia Dane Orellasa de la Cruz, Ariel Joshua Calosa Esquilio, Jean Karen Suayan Gigante, Gabriel Jari Armada Ordonez, Angeline Lopez Peregrina, Alia Jane Taganahan Peñarroyo, Deacon Patrick de los Reyes Salazar, Alia Gwen Pun Villanueva, Jemima Pascual Tagana, cum laude. Si Isabel Grantosa Sola, cum laude. Efren Macalala de Villa, cum laude. Recipient Pahinungod Service Pin. Laurel Ann Dentilacion More, cum laude. Micaela Sofia Montealto de Desma, cum laude. Ayana Robi Ayala Aguila, cum laude. Aren Braille Repe Badayos, cum laude. Gio Janel Muñoz Umani, magna cum laude. Jeter Kije Cañete, magna cum laude. Alessandra Jane Adriano Madrid, magna cum laude. Robbie Hilyay Alcibor, magna cum laude. Oraisa Jerusalem Abililia, Carl Denzel Andrea Gio Aldave, Ivy Jen Damian Amolo, Maria Katrina de Chavez Andaya, Mayumi Anika Estela Gan-Ang, John Kevin Briones Anglo, recipient, Pahinungod Service Team. Larry Tihada Bragais Jr., Jasmine Erica Tagustos Riñez, recipient, Pahinungod Service Team. Shane Timothy Bubuis Kaluban, Maria Avelina Olaguer Cambe, Earl Adrian Villamor Campos, Cedric Joaquin Carino, Mary Louise Portus Castillo, Romar Jose Catabay, Menard John Natividad Comia, Colin Antonio Baltasar Cruz, Clea Ansel Baisas Plana, recipient, Pahinungod Service Team. Mark Daniel Andres Gadiano, Virna Lisi Salinas Gonsalvo, Kate Tapian Gumahin, John May Pasios Joaquin, Cristaline Buagas Humarang,
Jana Renina Palanya Lim, Frances Geniel Pusanso Linga, Sheila Pupalo Bron, recipient, Pahinungod Service Pin, Ervin Alexander Buensalida Lopez, Yanjo Saong Luis, Fiona Isabela Flores Macapagal, Jace Michael Hernandez Manatan, Kyle Simeon Kawi Ninglay, Nerissa Claire Sude Muliet, John Emmanuel Mercado Nunez, Daryl Ann Parcero Frijoles, Rosel Laika Ann Arnejo Mundan, Daryl Jose Maria Mendeja Ricablanca, Catherine John Davide Salas, Miguel Luis Evangelista Siniel, Kyle Robic Trinidad Balatian cum laude, Ailana Nicole Villares Doma cum laude, Brianna Angeles Aranzanzo cum laude, Vico Aaron Francia Enriquez cum laude, Charles Gabriel Llamas cum laude, Pamela Sofia Rivera Bayona cum laude, Micaela Didre Mendoza Sobeldia cum laude, Jos Andrew Samuel Elec Magno cum laude, Jeshel Anne-Marie Laurel Tapalia cum laude, Jane Marian Escano Dio cum laude, Myron Alford Carpio Anarcon cum laude, Rica Dean Leonardo Hartin cum laude, Bianca Jean Pangan Cabang cum laude, Alaysa Saira Canyatidon cum laude, Justine May Laurel Guardiola cum laude, Janela Benavente cum laude, Aljian Pascual Estacio cum laude, Michael John Armas Flores cum laude, John Eron Octavo Militante cum laude, Angelo Tanyada Hirola cum laude, B. Marie Villamor Sosing cum laude, John Albert Mocolano Casin cum laude, Samantha Ann Bernice Alam Mandutak cum laude, Mia Daniela Sinis Cayas cum laude, Erwin Paulo Verano Marmol cum laude, Aubrey Diana Rohel cum laude, Kate Andrea Acera Pederizo cum laude, John Ray Puma Violanta cum laude, Rolando Caite Piñaroya Texon cum laude, Daniel Irvin Evangelista Ducati cum laude, Maria Cristina Ricotic Remolacho magna cum laude, Brian Ray Dalitan Cui magna cum laude, May Cabaino Platino magna cum laude, Mahon Ray Akstan Alquisalas magna cum laude, with a degree of Bachelor of Science in Food Technology, Danica Calug Cuballes, Angela Therese Equanan Villapando, with a degree of Bachelor of Science in Food Science and Technology, Mary Joyce Calabini Manuel, cum laude, Aliyah Martina Alcantara Oracion,
magna cum laude. Majed Gonzaga Añasco, Dick Ivan Dolor Makatangay, Marjorie Tual Makili, Iliana Marie Domingo Ramirez, Gabriel Paulo Dedel Sarmiento, Joshua Eugene Borromeo Berhel, Yuri Ann Rolin Liwanag Masangkay, cum laude. Princess Bea Paulo Similia, cum laude. Syra Joy Latagan Aguilar, cum laude, recipient Pahinungod Service Pin. Elicer Pileo Valencia Jr., cum laude, recipient Pahinungod Service Pin. John Lurgibas Reyes, cum laude. Frederick Micaela Almanon Cunanan, cum laude. Yara Bernadette Sumage Carpena, cum laude. John Lubel Ingracia Fetalino, cum laude. Hannah May Natividad Manyolas, cum laude. Julian May Margaret Racho Albos, magna cum laude. Joyce Nika Santos Adriano, Mendy Gail Trisha Era Agitong, John Enrico Garcia Amo, Juan Kyle Lustia Anakay, Frances Hannah Amada Atienza, Jessica Grace Cervantes Aviles, Via Salazar Balingkit, Jeline Stephanie Jimenez Cruz, Nesrin Sail Balbon Cruzat, John Andrew de la Cruz del Mar, Franche Texon de los Reyes, Tristan L. Pauli Iborra, Janshena Elena Canaco Fiudo, Pierre Ulrich Buendia Hubo, Fatima Rayhan Susukan Hauhari, Alicia Lay Gatus Lontok, Katrina Lilian Abbas Mesina, Ann Tanika Habitat Monse, Daniela Janine Lucina Ori, Paula Bianca Paruprug Bas, Jetro Fuentes Mapord, Jenny D. Ann Cayetano Ronquillo, recipient, Pahinungod Service. Rohun Earl Gregorio Saura, Viola Maru Bernardo Hiason, Eunicia Bier Tolentino, Maria Cherry Kyle Manlapas Villegas, Jetro Kapunihan Dalida, cum laude. Metric Vianedo C, cum laude. Maria Crisel Bay Buktot Martin, cum laude. Angelica John Nagit Hikbul, cum laude. John Harold Badillo Terrible, cum laude. Winston Patron Cordova, cum laude. Katrina May Centeno Jose, cum laude. Julian Jan Tan Lagbao, cum laude. Madeline Kate Cabales Agravante, cum laude. Jemima Licha Alcarion, cum laude. Isabel Patrice Real Balon, cum laude. Kenji Abugadi Malenap, cum laude. Maricris Gregorio Espilona, cum laude. Antoinette Cabanilla Macaraeg, cum laude. Kenjiro de la Tegala Nakamura, cum laude. Vincent Marcel Gaurino Hernandez, cum laude. Jacob Edgar Perez de la Cruz, cum laude.
Liara Faith Cejas Costiniano, cum laude. Abby Madeline Solis Jimenez, magna cum laude. Jenuel Palanya Calderon, magna cum laude. Sherina Shaira Ramos, magna cum laude. With a degree of Bachelor of Science in Agricultural Biotechnology, Tricia Reyes Sandoval, cum laude. Asea May Alindayo Padua, cum laude. Maria Cassandra Joya Rosca, magna cum laude. Arin Jail Lalida Arado, Liza Micaela Lisano Castillo, Tera Grace Dural de Villa, Stephanie Claire Diamante Ilauria, Syra May Hardin Ilagan, Silvestre Diladia Padua III, Yusra May Grabamen Tampol, Alvin de Jesus Tavera, cum laude. Jacil Ann Camacho Gumapas, cum laude. Ian Louis Pacris Bacasol, cum laude. Ashley Francel Yutup Gabriel, cum laude. Alisa Pangan Terite, cum laude. Kristen Daniel Rigor Cabarong, cum laude. Michelle Ann Mendoza Bruno, cum laude. Clifford J. Manipol Suba, cum laude. Laila Coronado Francisco, magna cum laude. Adler de Vera Mendoza, magna cum laude. Isabel Sebastian, magna cum laude. Aneka Guardia Abarientos, Paula Pasion Alcantara, Frances Joy Siena Alfonso, Jessa Jean Frances Buen, Ayasin Mira Ashley Oster Guzman, Emerson Almuguera Espejo, Ika Andre Asuncion Esperante, Agatha Faith Taladtad Faliena, Nicole Serrano Fernandez, Ralph Lloyd Bahe Lagisan, Sai Mamino Rafal, Cyrus Kate Santos Rumbawa, Paulo Martin Sagigit Santos, San Peter Nel Ambri Perez Santos, Derwin Joshua Calica Señeres, Julia Nicole Morte Tubog, Darren Christopher Joson Torres, cum laude. Clyde Francis Romeo Ricarte Medina, cum laude. Sayan Alexandra Bayanay Lalo, cum laude. Aliana May Cardona Omega, cum laude. Alexandra Gabriel Solitario, cum laude. Juan Carlos Clemente de la Cruz, cum laude. Nicole Adriel Donasco Guanzon, cum laude. Alisa Maxino Aguada, cum laude. Hannah Asagra Bonaobra, cum laude. Jillian Amodia Daico, cum laude. Kirsten Gail Gabat Luque, cum laude. Sheila May Sabihon Apolinario, cum laude. Marian Tay Larasabal Bacquiano, cum laude. Kali Grace Renolia Retuerne, cum laude. Paulo Daril Uco, cum laude. Charleston Baltero Shang Jr., cum laude. Robert Roy U. Gallardo, cum laude. Lara Sofia Nuestro Ramos, cum laude. Kathleen Joan Olivite Cabrales, cum laude. Recipient Pahinungod Service Pin. Roy Aranton de la Cueva, cum laude. Lorna May Quito David, cum laude.
Angel B. Espinosa Mano, cum laude. Christian Bless Babijes Torres, magna cum laude. Simon Plamo Narte, magna cum laude. Diego Ronaldo Peñamora del Rosario, magna cum laude. Francesca Cassandra de Lara Bondo, magna cum laude. Levi Sampiroy Lorzano Jr., magna cum laude. Jean Loy Salcedo Panpempeña, magna cum laude. I have the honor to present the graduates from the College of Arts and Sciences. For the degree of Associate in Arts Sports Studies, Justine Marie Adrelin Bautista Aguila, Sean Kenyon Salazar Alumaga, Carl Angelo Gundaya Angeles, John Paolo Veluz Licongo, Jaime Angelo Miquel Maturan Bote, Gamaliel Lapis Dueñas, Dondon Pama Laurento, Reynazalin Tolentino Oliver, Janine Angela Gomez Panapanaan, Yandre Benedict Andres Yasay. For the degree of Bachelor of Arts in Communication Arts, Benjamin Brutas Custodio, Kate Andrea Austria Sotalbo, Emmanuel Arbizu Castro, magna cum laude. Luis Francis Villanueva Alvino, Chelsea Lourdes Rodriguez de los Anjos, Royet de Castro Padrin, Denel Justin Tope Ramos, cum laude. Erica Wine Cesaritos, cum laude. Kyle Beatriz de Mesa Gutierrez, cum laude. James Lester Carmelo Ocampo Garcia, cum laude, recipient Panlumod Service Pin. Christian Cathy Globrico, cum laude. RJ Besinio Haiji, magna cum laude. Princess Kyla Hugo Muncal, magna cum laude. Nicole Ann Argote Bonagua, magna cum laude. Sarah May Francia San Jose, magna cum laude. Heidi Cinco Lignes, magna cum laude. Leila Clarisa de los Reyes Feliciano, magna cum laude. Sofia Veronica de Hugo Soriano, magna cum laude. Aliza Merced Jimenez Nolido, magna cum laude. Maureen May Tayanes Aquino. J. Amiel Gregory Barlao, Bianca Ardiente Bayonito, Geraldine Claire Gruta Garanya, John Peter Angelo Bruel Garcia, Jericho Tolentino Naga, Gerald Marie Tolentino Oliva, Aleli Angelique Joyce Palakpak, Jan Ira Paglibar Quinito, Therese Angeli Dr. Ramolet, Edward Allen Hernandez Solon, Angelica June Baldemore Tino, Alessandra Malveda Tsai, Pauline Jean Galito Vercaza, Wayne Love Rubis Hugo, cum laude. Adrian Panganiban Laison, cum laude. Aliyah Francine de Guzman, cum laude. Aldrin Bahamundi Bula Jr., cum laude. Meg Thea Sebastian del Rosario, cum laude. Anne Micaela Bartolado, cum laude. Jewel Angeline Garcia Lingat, cum laude. Jaira Micaela Martin Santiago, cum laude.
Mary Vivian Valdescona Valino, cum laude. Joseph James Veloria Ongkiko, cum laude. Maria Carla Kabilangan Galenzo, cum laude. Bernie J. Orquina Blanco, cum laude. Kyla Chelsea Luis Angeles Jimenez, cum laude. Nadine Faith Sangumay Dalupa, cum laude, recipient Pahilungod Service Pin. Cristel Denise Galang de la Peña, cum laude. Michael Billones Alawas, cum laude. Isabella Cristina Gutiza Manalo, cum laude. Althea Africa Clavita, cum laude. Kyla Pamela Rivera Reyes, cum laude. Juliana Marie Angela Pedro Carinal, magna cum laude, recipient Pahilungod Service Pin. Hannah Katrina Cortez Makabuhay, magna cum laude. Bea Marie Stividad de Lemos, magna cum laude. Daniel Claire Liano Limuaco, magna cum laude. Mary Joy Makawile Lalong Isip, magna cum laude. Audrey Bacolod Dunsol, magna cum laude. Maria Carmela Ulanday Aguilar, magna cum laude. Lance Joseph Rojas Martinez, magna cum laude. Ina Micaela Abrigo Kapampangan, magna cum laude. Cashier Maborang Lalaban, magna cum laude. Shirley May Ibatike Capulong, magna cum laude. Aces Andrea Gabriel Nuida, magna cum laude. Hannah Arabe Ardeza, magna cum laude. Francis Villa Tiopan Bernas, magna cum laude. Feliz Jane Bonifacio Calza, magna cum laude. Princess Nicole Sanchez Catabay, magna cum laude. Charlize Daphne Capistrano Monson, magna cum laude. John Carlo Manuit Flores, magna cum laude. Harvey Russell Billones Artita, magna cum laude. Alia Erin Casañas Cabiscuelas, magna cum laude. Julian Richard Placero Escolar Chua, magna cum laude. Zyrone Rener Confiado Sarmiento, magna cum laude. Alain Desiree Diente Arganda, magna cum laude. Krishna Chelsea Untalante Claro, summa cum laude. For the degree of Bachelor of Arts in Philosophy, Christian Dave Anda, magna cum laude. Camille Torres Pesigan, magna cum laude. Keith Lynn Katindig Palisok, cum laude. Ronel Hasmin Narciso, magna cum laude. John Russell Santos Factoriza. Justine Roy Lampa Magpayo. Michael de la Cruz Salazar. Denise Katrina Lopez Morales, cum laude. Jonel Ray Manjares Mendoza, cum laude. Miguel Smith Aquino, cum laude. Jan Lloyd Grutas Castro, cum laude. Candice Lynn Brucales Bustamante, cum laude. Gwyneth Irish Cacao Encarnacion, cum laude. Patricia Alcala Bacani, cum laude. Simone Ann Von Asadon, magna cum laude. Cassandra Delise Diamse Liporada, magna cum laude. Brittany Francine Enarde Red, magna cum laude. Mary Grace Reyes Cruz, magna cum laude. Blas Cinco Rosario II, magna cum laude. Jenny Magpantay de los Trinos, magna cum laude. Justine Angelo Acosta Clemente, magna cum laude. And Mark Bonin Aquino Jara, summa cum laude, recipient Dean's Medal for Academic Excellence. For the degree of Bachelor of Arts in Sociology, Martin Rafael Baquilen Torres. Alexandra Micaela Alicum
Cerdeño, cum laude. Mary Nicole de los Reyes Versosa, magna cum laude. Mark Rafael Alarma Bautista, magna cum laude. Trish Dean Arceo Palian, cum laude. Julia Marie Tiu Tampil, magna cum laude. Maria Patricia Katanggi Crudo. Andre David Laprades Ines. Mark Glenn Lorena Magtibay, recipient, Ilungod Service Pin. Mark Gio Haliorina Olivar, recipient, UPLB Alumni Association Leadership Award. Tricia May Maladaga Onsay. Sarina Nicole Agana Reliorda. Neil Oliver Agoho Umali, cum laude. Melrose Season Silab, cum laude. Marian Rose Benedicto de Guzman, cum laude. Matthew Edward Almanza Capuno, cum laude. Gerson J. Celso, cum laude. Chloe Allison Estocado Espinar, cum laude. Daphne Nicolay de la Cruz Ramos, cum laude. Maureen Joy Enriquez, cum laude, recipient, Pahinungod Service Pin. Joanna Glenn Aliling Martinez, cum laude. Christopher John Servito Fortaleza, cum laude. Hannah Jane Martires de Oferio, cum laude. Divine Franz Alvarez Marquez, magna cum laude. Ediel Patrick Ilagan Papa, magna cum laude. Rica Angeles Primo, magna cum laude, recipient, Pahinungod Service Pin. Kimberly Kakundanan de la Cruz, magna cum laude. Maria Alessandra Van Arquiza Conol, magna cum laude. Mia Joy Constantino Castillo, magna cum laude. Milo J. Abalon Mirandilia, magna cum laude. Enmar John Malanum Alvarez, magna cum laude, recipient, Pahinungod Service Pin. Mariel Reyes Dating Ginoo, magna cum laude. Cyril Paloma Villaruel, magna cum laude. Maria Lizalyn Maranya Barizo, magna cum laude. Christine Faith Castillo Caballes, magna cum laude, recipient, Pahinungod Service Pin. Israel Rabbi Macapagal Salvador, magna cum laude. Francis Dayan Padablica Flores, magna cum laude. Liza Marie Naredo Decano, magna cum laude. Luigi Fresco Fortuno, summa cum laude. Cedric Esguera Batacan, summa cum laude. Ivy Jean Madrilejo Carbon, summa cum laude. Justin May Agar Aguilar, summa cum laude. Alessandra Maria Antonia Ramirez Gepte, summa cum laude. Joyce Ann Tan Fulo, summa cum laude, recipient, Pahinungod Service Pin. And Cesca Diana Matabuena Samaniego, summa cum laude. For the degree of Bachelor of Science in Applied Physics, Jomel Malabanan Agnono, Axel Troy Unico Daquel, Harper Luis Alviar de Leon, Jim Brethren de la Cruz, Jasper Lee Reyes Galiamos, Jade Gerard Bangilan Gagan, Alec Justin Barbosa Hermosano, Marcos Nathaniel Cambarihan Manzano, Victor Carlos Abella Tanyama, Asti Lasisimosa Lawas, magna cum laude. Mary Joy Nicole Sulapas Abrenica, recipient, Pahinungod Service Pin. Annalina Asharon Arellano, Jer Heseo Ramirez Arsolon, Aljana Mira Saturno Capiroso, Katrina May Gultiano Daco, Rachel Mira Rubio David, Rosalie Fe Zapata de Lemos, Alexandra Anastasio de la Cruz, James Jamel Fontanilla de Lantar,
Maria Isabel Caponpon Felipe, Joanna Marie Palampangan Gonzalez, Arwin Aldabe Herrero, Rihanna Adel Angor Ilagan, Paul Martin Marasigan Rodrigo, Kathleen K. Matyong Santiago, Jessa May Lapores Santa Maria, Kimberly Mahinay Tipon-Tipon, Marjorie De Vera Tumao, Victor Luis Custodio Villamor, Carl Jason Pulido Cubero, cum laude. Mary Ann Corsuncula Laguna, cum laude. James Ian Babaan Goma, cum laude. Micaela Angela Sagum Simon, cum laude. Kevin Redondo Castillo, cum laude. Nicole Ann Rada Rugas, cum laude. Patricia Isabel Trinidad Dizon, magna cum laude. Edsel Paul Mendoza Calzeta, magna cum laude. And Ramsel Budiaga Libay, summa cum laude, recipient CES Faculty Medal for Academic Excellence. For the degree of Bachelor of Science in Applied Physics, Angel May Benedicion Aborado, Bob Andrive Apil Lignig, Danashane Villalobos Marcuri, cum laude. Ephraim Canto Larelio, cum laude. Joaquin Angelo Magili Aguirre, cum laude. Jabamia Albendia Kalimag, magna cum laude. Emmanuel Christian Riego Chua, Daniel Songuad Mendoza, Jose Victor Plotado Reyes, Aldrex Rariagan Dakara, cum laude. Adrian Josh Avellana Real, cum laude. Jericho Joseph Viola Dida, cum laude. John Claude Perez Santos, cum laude. Colonel Godwin Gapit Enriquez, cum laude. Francis Lance Cabico Leal, cum laude. Angelo Abesha Redoblado, cum laude. And Val Balmes Samuya, magna cum laude. For the degree of Bachelor of Science in Biology, Gian Lor Olivares Lo, Rafael Charles Villegas Panel, Aldin Galoco Pande, Arian May Rabe Ella, cum laude. Gia Marie Elizaga Astor, cum laude. Nathaniel Navela Reyes, magna cum laude. Christopher Garcia Acuña, Paulo Adrian Nepomuceno Andres, Angelo Joshua Rhea Bunyag, Reniel Ivan Estrada Jimenez, Omar Kayam Ayub Jafar, Jamie Dorado Luwalhati, Egeline Haraya Makasae, Sam Dominic Anzano Picardal, Gino Luis Hara Reichert, Patricia Ann Lompero Salinas, Seth Nigel Cueto Serrano, Marielen Concepcion Silab, Angela Cristina Santos Arceo, cum laude. Jericho Barro Rosales, cum laude. Rafael Luis Sardea Natulan, cum laude. Laila Marie Diaz Paragas, cum laude. Laika May Alon Mendoza, cum laude. Raya Crislin Reyes Di Mapaso, cum laude. Josiah David De Torres Sabio, cum laude. Dean Christian Pido Morena, cum laude. John Joshua Ferrer Lacerna, cum laude. Yonila Faye Monderondo Linoy, cum laude. Cyril Bobadilla, cum laude. Mark Albert Robles Sundo, cum laude. Gaudi Michael Almario San Jose, cum laude. Diara Faye Fernandez Vargas, cum laude. Rafael Anton Bustamante Libunao, cum laude. Paula Bianca de Maculangan de Guzman, cum laude. Rosamond Gomez Ang, cum laude. Lou
Garcia, magna cum laude. Justin Adrian Empemano Belenia, magna cum laude. Kyle Dale Umali de Castro, magna cum laude. Patricia Nicole Tindoy Tamin, magna cum laude. Christine Alfaro Mactal, magna cum laude. Danica Fabrigar Aguinaldo. Ramon Daniel Escobar Alab. Shamari J. Navarro Amboy. Paulo Miguel Alcoba Anico. Estrelea Aistel Timoteo Arapilis. Patricia Takwigan Balatayo. Seneca Paula Gutierrez Balmes. Chris Angelo Ordones Bartolome. Alina May Opulencia Bauson. Kirsten Colleen Holongbayan Boado. Emmanuel Jose Arcilia Brisha. Angelica May Benawe Briones. Victor Marie Reyes Buela. Ivan Roy Obdin Camilo. Gidre Rose de Vera Canoy. Angela Manalo Kaisin. Ried Mabolo Costello. Quincy Beatrice Abante Dalangin. Quincy Hillary Abante Dalangin. Leslie Dioquino de Guzman. Pauline Antoinette Reyes de Juras. Jelaine Mitch Galang de Zena. George Michael de Balucos de Claro. Ezequiel John de Besa de la Mar. Danica Mea Santos del Doc. Kimberly Clarice Dioquino Derry. Abdul Rafi Pawaon Ibanza. Hover Emmanuel Tacocog Espino. Samuel John Posa Evangelista. Serafin Valleviso Fariñas IV. Roman Virgilio Dapula Foliosco. Zach Danry Garcia. Mary Rhea Angeli Publico Gulmatico. Mary Guinevere Jenalie Manalang Hilario. Ron Marie Dacala Impuesto. Carmela Therese Katigbak Insyong. Jobli Ann Nagpala Jobli. Rendel Miguel Soligin Lat. Kay Marigmen Laurzano. Amy Grace Valdemora Lituano. Colleen Estiaga Lugtu. Irish May Palma Luna. Jewel Ayesa Marie Bautista Mailo. Krisha Jill Lawas Mangalindan. Jasmine Faye Pasha Mercado. Lance Andrew Ladican Niklat. Kurt Edmond Prietos Nieva. Helena Palaez Palo. Benjamin Rebecca Medel Protasio. Trisha K. Aquino Roque. Angel May Dumpit Sardea. Carla Veloria Sebastian. John Twid Gavara So. Hannah Cel Tulay Suksuk. Patricia Ann Barreto Tapia. Diane Ray Villarreal Kionco. Jairus Nerison Tirao. Chris Diane Manlingat Inares. Shari Haley Alimagno Sauza, cum laude. Grendel Philip Bayan Tejoso, cum laude. Gabrielle Joy Villaruel Pike, cum laude. Jarvis Nerison Tirao, cum laude. Colleen Pearl de Guzman Francia, cum laude. Jana Salamatin Buluran, cum laude. Carla Jean Villaflor Bonza, cum laude. Nile Andreas Balandra de Monteverde, cum laude. Rian Gia Elizondo Alpajaro, cum laude. Angelo Franco Bruguis Gonzaga, cum laude. John Allen Gaon Furio, cum laude. Angeline May Navea Batacan, cum laude. Adriel Aaron Evangelista Felipe, cum laude. Ray Siegfried Gieb Santos, cum laude. Fiona Gabriela Gatil Guaser, cum laude.
Micaela Beatriz Aquino Catakis, cum laude. Christine Pearl Reyes Baraka, cum laude. John Tristan Palatao Tacangco, cum laude. Alisa Ramos Agapito, cum laude. Gian Gabriel Lirazan Benaires, cum laude. Catherine Kate Moreno Mainit, cum laude. Eliza Jane Micalier Hordas, cum laude. Kyle Stephen Tamayo Robinos, cum laude. Francesca May Robles Nunez, cum laude. Jillian Austin Legaspi Calma, cum laude. Hazel Joyce Navato Villiran, cum laude. Homer Kurt Esteban Bugto, cum laude. Christian Alan Dizon Natanawan, cum laude. Ashley Zine Zaika Monesa Valdez, cum laude, recipient Pahinungod Service Pin. Rafaelo Paulo Altura Fernandez, cum laude. Leila Christine Salvatierra Wenceslao, cum laude. Jella Nathan Repala Balistoy, cum laude. Julian Bernardine Banzuela Gabriel, cum laude. Andre John Hendrick Marontal Kaunan, cum laude. Jovi May Bolaños Boneo, cum laude. Jan Patricia Salvador Estiliore, cum laude. Clarice May Sotalbo Evaristo, cum laude. Gabrielle Nicole Plete Deriada, cum laude. Precious Queenie Medina Perona, cum laude. Kiana Tei Gonzalez Baharo, cum laude. Katapang Santos, cum laude. Leah Angeline Silverio Insigne, cum laude. Rotel Lucky Federico Beltran, cum laude. Catherine Ska Blanco Binuya, cum laude. John Leonard Bayona Gayoso, cum laude. Khalil Jan Franco, cum laude. Chris Bastian Heronga Gabana, cum laude. Alvis Tuaso, cum laude. Maria Liana Patrice Navarro Lazo, cum laude. Lacey Ruban de la Paz, cum laude. Patricia Cristina Valencia Tolentino, cum laude. Morticia del Rosario Torano, cum laude. Hildon Norman Avila Delfinado, cum laude. Army Pearl Ganado Sunares, cum laude. Rona May Macrol Notar, cum laude. Anika Gabriel Barrientos Dakigan, cum laude. Lizette Lapitan Miranda, cum laude. Sabel Angelica Bernardo Marzan, cum laude. Arthus Joyce Gafud Agkawili, cum laude. Ilian Harina Cochico Dalit, cum laude. Sean Derrick Matutina Oliciano, cum laude, recipient Pahinungod Service. Andre Emmanuel De Castro Morales, cum laude. Maria Alexandra Cacao, magna, cum laude. Cyrene Almanzor Vicedo, magna, cum laude. Zidane Allen Salvador Acebuche, magna, cum laude. Christine Bordeos Francis, magna, cum laude. Benedicto Lago, magna cum laude. Daniel Ranyada D, magna cum laude. Quintin Carl Orquiza Cueto, magna cum laude. Earl David Banag de los Santos, magna cum laude. Tricia May Navarro Castillo, magna cum laude. Adrian Capanza Rizal, magna cum laude. Aliza Tuaso Lopez, magna cum laude. Kyla Alessandra Badua Kaakpan, magna cum laude. Prince Jomar D. Feb Tuplano Baro, magna cum laude. Zarina Quintos de Malanta, magna cum laude. Julian J. Custodio Cordiano, magna cum laude. Shane Cyril Petro Tolentino, magna cum laude. Miles Ezequiel Jose Lising de Jesus, magna cum laude. Romea Crystal Francisco
Marcos Santos, magna cum laude. Daniel Jeronimo Regisroso Pangaliban, magna cum laude. Rona Angelica Collado Andrade, magna cum laude. Bea Syra Mandalihan Manrique, magna cum laude. David Andrew Coleto Racelis, magna cum laude. Micaela Peralta Mangune, magna cum laude. Juan Diego Balteza Cosillo, magna cum laude. Ariel Angcao Francisco, magna cum laude. Chrismer Elnor Pastor Peralta, magna cum laude. Mariel Ann Balatbat Bautista, magna cum laude. Yuji Kabungkal Muñoz, magna cum laude. Casey Grian Molo Mangampan, magna cum laude. Kian Robin Cordova Bulatao, magna cum laude. Clarice Natividad Bato, magna cum laude. Jillian Andrea Ganaban Bilguera, magna cum laude. Deborah Eunice Rosette Arinaza, magna cum laude. Jairus Jake Malelang Lucero, summa cum laude. Alexandra Hendrich Pabilona Marco, summa cum laude. And Lance Dexter Lizano Malihan, summa cum laude. For the degree of Bachelor of Science in Chemistry, Trisha Colodette Garcia Carbio. Arzel Rawang Villacruel, cum laude. Irvin Oliver Cruz de Castro. Ron Gerald Samputon Isidro. Jerome Cuizon Hardin. Nicole Angelique Dakiwag Lagliba. Carol May Villanueva Manzanilla. Ryan Christian Agubang Marsilia. Fatima Patricia Comia Murphy. Rachel Carmi Rosales Nashon. Mark Vincent Benjamin Serrano Ruiz. Chelsea Tapang Taliedo, cum laude. Alessandra Renzo Mendoza Ruiz, cum laude. Aaron James Kiambao de Jesus, cum laude. Recipient Pahinungod Service Pin. Gerald Sevilla Masangkay, cum laude. Jueloe Plamos Penjananda, cum laude. Krista Eunice Famoso Mateo, cum laude. John Angelo Razon Noche, magna cum laude. Micaela Gonzalez Arcangel. Queenie Rose Campanero Baguti. Roxanne Antoinette Salazar Balikon. Janina Kyla Lopez Bumatan. Lovely May Therese Blanca Fabros. Nicole Julien Ojares Figuro. Ryan Gerard Nashanseno Guillermo. Claire Emmanuel Samarita Lapso. Lalaine Ann Sarmiento Martinez. Gerald Gomaru Mateo. Zybrin Ray Limbanan Muñoz. Joshua Chu Naranjo. Patrick Aaron Perez Pili. Steven Joseph Jarrell Chiong Reyes. Margaret Luis Ginayon Saladas. Jake Elmer Calong Senosa. Von Jerby De Castro Talavera. Paul Jury Vargas Valle. Mark Angelo Hernandez Vargas. Daryl Frank Aguilar Ventura. Nathaniel Narana Correa, cum laude. Vincent Ventosilia Dudas, cum laude. Kate Angela Taguinod Tagyam, cum laude. Mary Navarro Fahidan, magna cum laude. Rhea Shalene Castillo Panganiban, magna cum laude. Jaylene May Belen Gonzaga, magna cum laude. Cedric Torres Binuya, magna cum laude. For the degree of Bachelor of Science in Computer Science, John David Abu Condino. Alain Delon Torrio Granada. Vince Dominic Barile Leaño. Angelo Luis Novero Milano.
Lucas Joseph Santos Naval, Aaron Resty Bendero Ramiliano, Jan Colleen Salvador Estilo, cum laude. John Mel Ramos Ramos, cum laude. Daniel Anon Zeus Mamador Matira, cum laude. Seth Aquino Soto, magna cum laude. Benedict Gabriel C, magna cum laude. Glenn Morihai Azania Arieta, Gwyneth Balderrama Balucio, Jose Benjamin Galiero, Christopher Marlo Giliego Jimenez, J. Mart Gonzalez Latigay, Eunice Panganiban Masikat, Nathan Jaziel Hugo Muncay, John Philip Ruart Magsumbol Ranyosa, Justin Carl Kahuraw Sagun, Gabriel Timothy Avila Sanchez, Mariazit Eliza Palikpik Tombok, Andres Miguel Aleta Velasquez, Amos Chasiter Irvin Villanueva, Jericho Paulo Tejada Dolendo, cum laude. Ralph Jason Dizon Corrales, cum laude. Nicole Angela Ermita Sorino, cum laude. Garth Hendrich Cohili Lapitan, cum laude. Patrick John Angeles Francisco, cum laude. Alexandria Daniel Del Mundo Cordero, cum laude. Robert Franklin Bacoro, cum laude. Vincent Martiliana Rodriguez, cum laude. John Edver Calisay Malahito, magna cum laude. Roxanne Isabel Punzalan Resuelio, magna cum laude. Jerem Timothy Magugat Arias, magna cum laude. Nico Sheen Lagare La Cuesta, magna cum laude. Bianca Rian Lim Arce, magna cum laude. Joshua de la Peña Abarro, Neil Vincent Serafines Alday, Laika Joyce Magtibay Aquino, Victor Farel Angelo Argamosa Beso, Alicia May Andaya Cardona, Jet Timothy Vasquez Cerezo, Leila Camille Leocadio Cervera, Paolo Justine Co, Christian Paolo Palma David, Van Paul Angelo Capulong Dayag, Melis Getes Deo Careza, Amhersha Santos Doctor, Chad Andre Averilia Enriquez, Frederick Emmanuel Sakay Estares, Vernon Allen Faliarme Fahilan, Brian Theodore San Victores Felizardo, Paul Andrew de la Cruz Fuentes, Edgar Aaron Arellano Co, Katrina Lobedioro Gonzalez, Hans Joseph Abawag Hernandez, Alexis Ruiz Inovejas, Reynaldo Robles Isaac Jr., George Orquiza Jaime III, Jemuel Huatco, May Rafael Laban, Charlize Altea Diva Lego, Raymond Gorpito Licuana, Aaron Carl Calatrava Maanyo, Luis Antonio Chug Maliglig, Mark Jason Legion Mayo, Arnie Lorene Gabriel Chavero Mendoza, Carl Olivere Mercado, Angelica Ann Araneta Nagio, John Lim Natividad, Luke Adrian De Fiesta Pineda, John Lawrence Felices Quiñones, Angelo Escaños Oliveres, Joseph Gabriel Cupo Santarita, Stephanie Villanueva Tani, Adrian Neil Corpus Tulo, Patricia May Ilagan Vargas, Carlos Denzel Lagundi Dairit, cum laude, Rafael Silverio Vispo, cum laude,
Geraldine Marie Mapalo Viray, cum laude. Jonah Hernandez Perez, cum laude. Clarence Delano Bentilio Juanico, cum laude. Miguel Edward Darioza Bacolor, cum laude. Sofia May Masangkay San Agustin, cum laude. Carl Austin Ronsairo Brazil, cum laude. Jay Ann Dasalia Gadir, cum laude. Jonathan Andre Vicente Remon, cum laude. Darwin Ray Lubitao Calo, cum laude. Gacel Cuenca Perfinian, cum laude. Ralph Kenneth Rea, cum laude. Nadeline Asturias Ricafranca, cum laude. G.D. Win Rectin Abadinas, cum laude. Sean Andre Quiron Cua, cum laude. John Michael Ragudo Racuenco, cum laude. Raymond Pauya Incerto, cum laude. Maria Jasmine Parinas Roselio, cum laude. Elvin Mark Mandes Bautista, cum laude. Ayla Mail Manyalang Laron, cum laude. Maria Alexandra Yabea Siocon, cum laude. Ariazel Molihon Bautista, cum laude. Pamela Joy San Blas Santos, cum laude. Shane Austin Duca Asuncion, cum laude. Joseph Ryan Peñero Peña, cum laude. Mark Jeffrey Racelis Zapanta, cum laude. John Ives Anyayahan Baltazar, cum laude. Eric Conrad Valdez Panga III, cum laude. Chesed Lagak Flauta, cum laude. Frank Stephen Aldovino Madelia, cum laude. Gabrielle Bailey Pague Fuentes, cum laude. James Alfred Romarate Arellano, cum laude. Christian Cruz Araya Andrada, cum laude. Rainier John Pagaduan Pendon, cum laude. Uziel Josh Rondon Adiday, cum laude. Eduardo Sampayan Lomat Jr., magna cum laude. Rihanna Mamaton Mindong, magna cum laude. Andre Ramos Villanueva, magna cum laude. Mars Frederick Hamili Songko, magna cum laude. Carl Kenneth Owen de Mafelis Olipas, magna cum laude. Ira Nicole Nasinopa Natividad, magna cum laude. Alexis Marie C. Narciso, magna cum laude. Arjon Paul Panganiban Comilla, magna cum laude. John Kenneth Nabatilan Adolfo, magna cum laude. Zachary Allen Gale Katindig, magna cum laude. George Ann Boong Galing Bonza, magna cum laude. Ibrahim Makaray Gabriel, magna cum laude. Adrian May Pines Bautista, magna cum laude. Mark Henry Saad Alcantara, magna cum laude. Ernest Henley Limbaga Tabilas, magna cum laude. Aliza May Poxidio Rolie, magna cum laude. Franz William Layan Oreta, magna cum laude. Daryl Dan Katapang Kaponpon, magna cum laude. Harvey Lloyd Agoot Martinez, magna cum laude. Peter Rafael Martizano Vihar, magna cum laude. Janzel Arman Arellano Servanda, magna cum laude. Von Ramwell Ross Nicolas, magna cum laude. John Byron Kainglet Garin, magna cum laude. Angelo John Cruz Cruz, magna cum laude. Vincent Agnes Arellano, magna cum laude. Carl Nicholas Mendigo Alcala, magna cum laude. Jean-Fer P. Neri Deloso, magna cum laude. Arawela Lou Gomez Delmo, magna cum laude. Danges Andrian Segurata Ferrer, magna cum laude.
Diana Marie Palmero Compahinal, magna cum laude. John Vincent Montes Corsega, magna cum laude. Peter Kyle Manalo Arbon Jr., magna cum laude. Justine Luis Lacanilao Saavedra, magna cum laude. Kim Zarel Nigeralde Ramos, magna cum laude. Jan Ryan Solomon Hidalgo, summa cum laude. Beam Rayleigh Mariano Damian, summa cum laude. John Robertson Cadalinia Despi, summa cum laude. And Daniel Ley Ramos Araes, summa cum laude. For the degree of Bachelor of Science in Mathematics, Ranel Franco Loveje de Grano, Christine Hamora Borja, Gadiel Ledona Dorado, Mary Rose Carula Ordonez, Justine Avila Palmero, Franz Dan Albert Pitargue Napa, cum laude. Aldrin Sales Agat, Christina Grace Santelices Aguilon, Crystal Laika Yaid Bahita, Siren Molina Gomay, Angelica Andaya Masamayor, Carl Mark Jose Oliva Matabang, Joy Marie Villorente Montulo, Erica Joyce Vargas Nicolas, Anton Mio Marlu Salo Sagpol Padua, Mylen Grace Mercado Dueñas, cum laude. Bennett Pasha Cruz, cum laude. Mija Migdalel Arnuevo Mendoza, cum laude. Alan Kurt Garan de la Cruz, magna cum laude. Dwight Espeña Bush, magna cum laude. For the degree of Bachelor of Science in Mathematics and Science Teaching, Raymond Mark Ubana Estacio, Arvin J. Estabaya Labo, Jonel Orial Mortel, Marco Evangelista Villegas, Hannah Grace Moldes Alvarez, cum laude. Francesca Hoyosa Camatoy, cum laude. Joseph Nicolay de la Cruz Ambrosio, Tricia May de los Reyes de la Cruz, Antonio Dalanon Formasil III, recipient Pahinungod Service Pin, Linley Salas Haurigue, Mary Margaret Bunao Orhen, Mel Jean Espaldon Quiachon, Adrian Agapay Rehencia, Katrina May Sison Sabangan, Daniel Monica Boqueo Saniel, Mark Daniel Millena Santos, Angelo Angeles Sarmiento, cum laude. Rose Nina Angeli Aceron Cervantes, cum laude. Roxette Ann Cruz Orengo, cum laude. John Carlo Medalla Umali, cum laude. Royce Ann Carino Cancional, cum laude. Aaron Vincent Lalog Masangkay, cum laude. Saya Angela Delgado Sobligo, cum laude. Sherilyn May de Chavez Panya, cum laude. Christine Joy de Locanog Navarro, cum laude. Mark William Dorado Isles, cum laude. Eric Luna Science, magna cum laude. Johanna Denise Limbo Tibayan, magna cum laude. Kyla Angela Bayudan Aquino, magna cum laude. Danielle Rose Ninobla Payat, magna cum laude. For the degree of Bachelor of Science in Statistics, Maria Zaira Rodel Ronda Bahar, cum laude. Angelo Jasper Caballo Kinlat, magna cum laude. Patrick Josh Ponce Atayde, Ron Jeric Velasco Babara, Angelica Cabriga de la Cruz, Gabriel Aristotel Villaverde Magnayo,
James Angelo Lalata Santiago, summa cum laude. Riz Allen Villagracia Abehay, summa cum laude. Ashley Nicole Enriquez Anyayaman. Jody Obles Baiza. Natasha Amelia Fe Reyes Biban. Day Lorwin Castillo Cabrito. Paula Nicole Torino Dihan. Andre Mark Bueno Frankie. Yulisa Sapio Ilaw. Jebril Sar Gonzalez Macanas. Irish Baldres Makiramdam. Hershey Guardianos Santos. Russell Paul Lantican Sibulo. Maria Angelica Gratil Masinloc, cum laude. Raniel Ann Pizarro Bonco, cum laude. Daniel Dean Peñano Peralta, cum laude. Ishi Janine Abordo Cayabyab, cum laude. Pearl Damil Gabayeron Guarino, cum laude. Dion Yuri Castillo Cabote, cum laude. Crescia K. Labrague Aguilar, cum laude. Maxine Añago Loyola, cum laude. John Beato Andrade Abarca, cum laude. Glancy Garate Verdera, cum laude. Riley Aguirre Gatchalian, cum laude. Rosherlyn France Digan Valdez, cum laude. Hazel Faith Andrada Aglipay, cum laude. Brix Hernandez, cum laude. Sofia May Rosaroso Galvan, magna cum laude. Kevin Lester Morales Cedillo, magna cum laude. JB Adelan Balines, magna cum laude, recipient Pahinungod Service Pin. Alyssa May Soliorano Viterbo, magna cum laude. Russ Ian Latorza Bernardo, magna cum laude. Maria Mariel Magallanes Candelario, magna cum laude. Angelica May Garbeles Lico, magna cum laude. Princess Imaya Pesino Pacao, magna cum laude. Jean Pauline Bautista Villabeza, magna cum laude. Justin Dayan Canonoy Caliboso, magna cum laude. Erica Leanne Grogel Tined, magna cum laude. Isaac Ramos Acerdano, magna cum laude. Luis John Bareza Calatero, magna cum laude. And for the degree of Bachelor of Science in Agricultural Chemistry, a joint program of the College of Arts and Sciences with the College of Agriculture and Food Science, Isabel Ruth Payot Galve. Zine Kyle Katipay Santiago. Danica Rose Herrero Soriano. Ijem Lian Laurente Laudencia. Maverick Yasto Bael. Faith Erica Torrero Fuentes. Princess Soriano Magnayon. Harvey Malate Peralta. Danelle May Diaz San Jose. Joel Katil Umandal. Nelson Sumarago Constante. Hiromi Inglaterra Nunez, cum laude. Maria Isabel Villadolid Villacorte, cum laude. Princess Cyril de Villa Malabanan, cum laude. And Bernard Joshua Areza Pontillas, magna cum laude. Ladies and gentlemen, it is my honor to present to you the graduates of the College of Development Communication. For the degree Associate of Science in Development Communication, Juliana Margaret Alcance, Miguel Christopher Banati, Mary Bernadette Feliz Parolan, Alena Venice Limbaco, Carissa May Maldia, Maria Jana Medalla, Maria Isabel Naomi Rojas,
For the degree Bachelor of Science in Development Communication, John Richard Palupi. Mela May Makasain, cum laude. Leila Catherine Mapa, magna cum laude. Jillian Del Rosario, magna cum laude. Shane Rachel Del Rosario, magna cum laude. Rosel Miguel Abagan, Nicole Melis Campos, Arvin Christian Castro, Charlene Esteban, Carlos Enrico Hermoso, Clarea John Intal, Althea Lantican, John Russell Linan, Dietrich Marie Diwana, Leo Verdad, Marx Carlo Villaseñor, cum laude. Ira Joyce Lemanzares, cum laude. Hannah May Rito, cum laude. J. Cedric Gotera, cum laude. Nicole Christine Toledo, cum laude. Janelle Luis De Dusi, cum laude. Trisha Angela Dizon, cum laude. Nicole Ann Magsambol, cum laude. Ben Nadsmir Bensali, cum laude. Christine Tada, cum laude. Edelweiss Nagarao, cum laude. Norik Butak, cum laude. Paula Rombines, magna cum laude. Nia Isabel Rivera, magna cum laude. Justin Mark Cesa, magna cum laude. Elica Gian Tolorio, magna cum laude. Marcus Liam Saladino, magna cum laude. Vera Caruna Sudpraser, magna cum laude. Colleen Fortus, magna cum laude. J. Justin Panghulan, magna cum laude. Mark Noel Bathan, magna cum laude. Carlo Justin Alvarez. Roberto Antonio Jr., recipient, UP Pahinungod Service Pin. Maria Isa Cristiana Arce. John Vincent Balawin. Daniel Clarice Banasihan. Aitan Grain Borbon, recipient, UP Pahinungod Service Pin. Isabella Kalika. Margaret Calio. Nayo Datui. Rich Adriel de Guzman. Cariza May de la Peña. William Isaiah Eslit. Taj Lagulao III. Tessa Elaine Malio. Diamond Dylan Ramos. Loren Amy Reyes. Princess Leia Joy Sagaan. John Cristel Sales, recipient, UP Pahinungod Service Pin. Alexis Juriel Santillan. Chris Ann Joy Serva. Mark Angelo Vertudes. Florence Gail Borja, cum laude. Irish Luis Reyes, cum laude. Viola Frances Buena, cum laude. Marian Carpio, cum laude. Mickey Arian Canals, cum laude. Emery Ralph Racoma, cum laude. Recipient, UP Pahinungod Service Pin. Luis Faith Gayataw, cum laude. Luis Stephanie Umali, cum laude. Regina Angel Don Sena, cum laude. Margaret Vance Relies, cum laude. Katrina Gwyn Relativo, cum laude. Rafael Angelo Del Prado, cum laude. Sofia Isabel Quintana, cum laude. Andrea Leal, cum laude. Rowana Eloisa Vitu, cum laude.
Ira Angela Domingo, cum laude. Christian Angelo Dakmay, cum laude. John Carlo Basilio, cum laude. Maria Concepcion Javier, cum laude, recipient, UP Pahinungod Service Pin. Erica May Cabangon, cum laude. Karen Jabez Bombase, cum laude. John Ren Manungsong, cum laude. Irish Winnet Habi, cum laude. Rafael Dilia, cum laude. Charmaine de la Cruz, cum laude. John Matthew Assis, cum laude. Ralaine Pia Camarillo, cum laude. Heart Angel Reyes, cum laude. Rita Isabel Cruz, cum laude. Cristaline Malapaya, cum laude. Mark Angelo Bacay, cum laude. Cherry Platero, cum laude. Gabriel Palma, cum laude. Deju Jen Emmanuel Gaviola, cum laude, recipient, UP Pahinungod Service Pin. Fred Matthew Calapi, cum laude. Cyril Barola, cum laude, recipient, UP Pahinungod Service Pin. Jelaine Kate Pagayon, cum laude. Aaron Jaime Manilag, cum laude. Miguel Alfonso, cum laude. Erlene May Velasquez, cum laude. Abigail Repotente, cum laude. Rosel Nina Turingan, cum laude. Reggie Mir Florendo, magna cum laude. Dana Joy Maningas, magna cum laude. Maria Roliza Sofia Leon, magna cum laude. Mark Jasper Alvarado, magna cum laude, recipient, UP Pahinungod Service Pin. Shane Cameron Agarao, magna cum laude. John Paulo Pasco, magna cum laude. Jocelyn Rose Giron, magna cum laude. Nicole Angela Anakay, magna cum laude. Ramon Carlos Garcia, magna cum laude. June Vince Dison, magna cum laude. Denil Francine Almendras, magna cum laude. Christine Joy Rosel, magna cum laude. Kyril Navarro, magna cum laude, recipient, UP Pahinungod Service Pin. Dean May Pilapi, magna cum laude. Carl Harvey Joaquin VIII, magna cum laude. Ana Nicole Francisco, magna cum laude. Alia Marie Reyes, magna cum laude. Mark June Daniel, magna cum laude. Diana Rose Luspo, magna cum laude. Katrina Panaligan, magna cum laude. Michael Christopher Rebolida, magna cum laude. Alia Ann Cyril Pine, magna cum laude. Shaina Amo, magna cum laude. Sofia Marie Aliada, magna cum laude. Mary Anthony Joan Alberto, magna cum laude. Suzanne Gabriela Borja, magna cum laude. Raven Victoria Lucero, summa cum laude, recipient, UP Pahinungod Service Pin. Janelle Macando, summa cum laude. I have the honor to present to you the graduates from the College of Economics and Management with a degree of Associate in Arts and Entrepreneurship, Jamie U. Canicosa. Andre Dale B. De La Cruz. John Carlo M. Heli. Benjamin Allen Joy V. Amoranto. Colleen S. Cabutin.
Matthew Cruz, Daniel David D. Dayrit, Sofia Micaela T. Dizon, Stephanie Zeriel G. Domaga, Jimwell P. Fabre, Carol Evan Rage L. Garrido, Nathan Judah R. Gutierrez, Vince R. Christian G. Jimena, Patrick N. Lubig, recipient of Ugnayan ng Pahinugot Service Fee, Calvin Daniel B. Maranya, Francesca Gemma N. Maraya, Lorraine Kyla D. Monteser, Adrian Patrick D. Monteza, Aaron D. Macon, James Lawrence G. Noche, Abigail Joy O. Oleta, Angelica M. Palabrica, Cedric John A. Peralta, Faith Tristan V. Ponce, Samantha B. Posadas, Jana Andrea B. Senires. With a degree of Bachelor of Science in Agribusiness Management, Alexandra Naomi G. Cristobal, Christine Lalaine P. Elida, recipient of Ugnayan ng Pahinugot Public Service Pin, Gian Veronica V. Peñaflor, with a degree of Bachelor of Science in Agribusiness Management and Entrepreneurship, Jose Ezequiel U. Bautista, Rastin Andrea Nicole A. Lawas, cum laude, Hanam E. Balacanaw, Art Rojem V. Flores, Pamela Faye M. Legaspi, Mary Frances A. Salvador, Angelica Luis C. Chongson, Stephanie P. Bidanya, cum laude, Erica Joyce V. Lantican, cum laude, Juben Ray F. Huyo, cum laude, Hazel Grace Ann J. Kianyo, cum laude, Isabella Adrian Y. Ortiz, cum laude, Rian May P. Almazan, Angeline L. Angeles, Luis Ann C. Odije, Julian Ross P. Balane, Gerard Emmanuel N. Balanova, Andrea Nixie B. Barceliano, Rachel O. Behek, Micah Algin B. Boyser, Andre Benedict C. Caranto, Mike Kirsten C. Dagaas, Lance Rafael B. De Mesa, Anne Margaret E. Dollar, Adelph Lois S. Dulaogon, Sean Garrett S. Gajitos, Kayla Jamay Mikael C. Mas, Avery M. Miwa, John Francis Kevin D. Nera, Ina Gabriela E. Ocampo, Junald Mark G. Olila, Celine Joy D. Padillo, Roswell Marie Y. Paurillo, Marian T. Ponce, Daniel V. Kiambao, Jaira May S. Ramos, Queen Anne Saiza A. Salayo, Jeremy Mark R. Salazar, Charicel Sangalang, Kelsey Lizelle C. Santos, Thomas Jacob F. Tirona,
John Ludwig N. Valle, Jemima Dana D. Villar, Angela Maria L. Vista, Angel Bert C. Aquino, cum laude, Jenny Rose L. Merculio, cum laude, Janela Marie D. Dagit, cum laude, Regina Luis O. Hernandez, cum laude, Christian Lawrence V. Presilia, cum laude, Aika B. Baronda, cum laude, Arian T. Eloso, cum laude, Raven Alexia D. Viñas, cum laude, Pia Aiza Rain D. Toralba, cum laude, Katrina Joyce E. Lulu, cum laude, Kyle Q. Victoria, cum laude, Diana Tiffany T. Malinawan, cum laude, Una Loren P. Makasheb, cum laude, Jemima Edri C. Torreda, cum laude, Nicole Angela C. Bautista, cum laude, Penelope D. Labay, cum laude, Keith Luis C. Nabor, cum laude, Shelemia B. Soraya, cum laude, Erin May Kayla F. Cheng, cum laude, Eliza Marie G. Zapatwa, cum laude, Marian M. Casimiro, cum laude, Mark Virgil C. Hammer, cum laude, Josa May B. Portugal, cum laude, Anne Shireen M. Panapanaan, cum laude, Laika Josh D. Atienza, cum laude, Elika Nathalie Justin A. Makirang, cum laude, Stephanie Ann V. Mystica, cum laude, Moises D. Lopez, cum laude, Jasmine D. Blanco, cum laude, Jerome P. Maniacup, cum laude, Maria Ara May B. M. Torio, cum laude, Estelle Marie B. Simeon, cum laude, Jaira Nadine I. De la Cruz, cum laude, Simon Ishigaki L. Abitan, cum laude, Marigold N. Mendoza, cum laude, Anne Christine C. De la Cruz, cum laude, Alisa A. Caraan, cum laude, Jessamy L. Kayabyab, magna cum laude, Crystal Shane L. Singh, magna cum laude, Luz Marie Consuelo A. Muzares, magna cum laude, Maria Beatriz M. Pizarra, magna cum laude, Alessandra P. Angeles, magna cum laude, Zeline Lois Nicole B. Tolentino, magna cum laude, Jaira G. Arma, magna cum laude, Alexandra Joy C. Rojas, magna cum laude, Prince Christian N. Michael, magna cum laude, Ira Joy M. Anyayahan, magna cum laude, Prince Christian N. Michael, magna cum laude. With a degree of Bachelor of Science in Agricultural Economics, Joshua Gabriel A. Agbisit, Micaela May D. Feliciano, John Mark F. Makahiya. With a degree of Bachelor of Science in Agricultural and Applied Economics, Marcy Lane H. Ebora, Beverly M. Landig, Diana J. Lopez, Adrian Georgian A. Malabanan, Trisha May R. Reyes, Shaina May F. Makabanti, cum laude, Jericho Angelo S. Janicio, cum laude, Teresa Micaela O. Aquino, cum laude, Francis Agustin Z.
Z. Vendiola, magna cum laude. Joreen A. Liwanag, magna cum laude. Patricia May L. Adamos, recipient of Ugnayan ng Pahinugot Public Service Pin. Dustin Miguel C. Afuang. Jerome R. Benjamin. Marian K. P. Bermudez. Isaiah Cairo B. Burgos. John Aldrich R. Carcasitas. Justin Y. Castro. Luis Angelo C. Castro. Rona Kyla E. Cerezo. Maria Isabel D. Colaban. Romano De Feo. Veronica Ashley T. Viola. Joaquim T. Gonzalez. Sherdine Gabriel M. Gonzalez. Miguel Angelo Gonzalez. Rogelio Antonio C. Nieves. Aliyah Joel E. Pabale. Daisy P. Ramos. Aiza Monique V. Rayat. Kimberly Rose V. Robles. Rodolfo M. Rojas III. Jovelyn M. Sales. Jenzel E. Soriano. Mincy Fatima M. Valera. Sandra G. Villanueva. Rosemary M. Manaig, cum laude. Maria Darren T. Talapian, cum laude. Janelle Beatriz Von C. Hafalia, cum laude. Asia K. P. Macarimban, cum laude. Jericho T. Maglasang, cum laude. Hazel Ann M. Capistrano, cum laude and recipient of Ugnayan ng Pahinugon per a public service pin. Abigail M. Para, cum laude. Stephanie J. Periodico, cum laude. Sophia Georgie C. Masongsong, cum laude. Angela Ann A. Dizon, cum laude. Romadine Ann A. Magpayo, cum laude. Jair Rene C. Macaleng, cum laude. Juliana May G. Guda, cum laude. Vicmar T. Villamor, cum laude. Denise Hannah Marie N. Lobete, cum laude. Charles D. Madridano, cum laude. Luis Angela D. Francisco, cum laude. Janelle Marie L. San Miguel, cum laude. Ira Elizabeth L. Franco, cum laude. Zarin Nicole G. Bermejo, cum laude. Shannon Faith L. San Valentin, cum laude. Maria Joris M. Karamat, cum laude. Jaster P. Parchamento, cum laude. Crystal Dainty A. Monteros, cum laude. Sophia Daniel P. Reyes, cum laude. Miko S. Bartolome, magna cum laude and recipient of Ugnayan ng Pahinungod Public Service Pin. Janelle O. Sia, magna cum laude. Arian Suzette M. Cabarles, magna cum laude. Jedidia Shaneline A. M. Aranas, magna cum laude. Joanna T. Pagana, magna cum laude. Althea Nicole P. Pacuribot, magna cum laude. With a degree of Bachelor of Science in Economics, V. Flor B. Basibasi. Caril Kate R. Burias. Yasmin Lara L. Calidro. Denise Rachel C. Limbitco. Josiah Bernard D. Lo. Jason Ralph B. Merhilia. Jemmy Ann B. Navarra. RJ Gail J. Raposas. Christian L. Rea. Iris Dayan H. Soriano. Jody Lane L. Aryap, cum laude. Michael Angelo V. Abaloyan. Stephanie M. Aguilar. Amber Marie F. Barcelo.
Anne Margaret D. Benedicto, Gwyneth Rain T. Carino, Jude Gerard P. Castro, June Rafael D. Cruz, Ronica Escobar, Michael Angelo E. Frias, Kirsten C. Gaviola, Aisha Gaya C. Jalmaani, Orin Joy S. Ledesma, Summer Shane M. Loyola, Hendrik Luigi O. Medel, Aliana Luisa A. Mendoza, Darika Angela G. Ojeda, Kirsten May M. Opao, Mika T. Villanueva, Lazen Sia A. Yoldi, Kathleen Nicole M. Vivas, cum laude, Abigail Ruth C. Ragonhan, cum laude, Aniway B. Magbanwa, cum laude, Gianna J. B. Amoroso, cum laude, Micaela A. Dayrit, cum laude, Von Ashley O. Marquez, cum laude, Paul Jasmer M. Senson, cum laude, John Donnell T. Gafut, cum laude, Mark Jester O. Ordanza, cum laude, Thea G. Oblena, cum laude, Kyle Andrew R. Damay, cum laude, Denise Keith Kalapatan, cum laude, Amira Jane Clarice C. Torres, cum laude, K. B. Pestolante, cum laude, Janelle P. Meneses, cum laude, Gabriel Ann D. De La Cruz, cum laude, Bianca Nicole Cabonce, cum laude, Maria Patricia M. Bajado, cum laude, Fiona Grace O. Belleza, cum laude, Alexi Rose G. Ebon, cum laude, Criza May B. Vismanos, cum laude, Patrick James E. Sibayan, cum laude, Rain Shayna D. Vivas, cum laude, Teresa Rose S. Acero, cum laude, Aisel O. Tagasdas, cum laude, Jazamhin Jane D. Franco, magna cum laude, Pat Riwen M. Babaw, magna cum laude, Aliyah Kyla A. Lumibaw, magna cum laude, Beatriz L. Alunan, magna cum laude, Gian Byrne A. Nalagon, magna cum laude, Jeremiah Hans L. Cuevas, magna cum laude, Precious Ann Q. Cristobal, magna cum laude. I have the honor to present the graduates of the College of Engineering and Agro-industrial Technology for the degree of Bachelor of Science in Agricultural and Biosystems Engineering, Lady Hannah Reyes Yap, Paul Alexander Gia Sabat, Paulo Kieng Nabos, cum laude, Francis Faye Baguno Macido, magna cum laude, Paula Perlas Abes, Ace Nino Borsillo Ambunan, Rafael Joshua Estrada Fernandez, Luigi Rafael Quejero Hernandez, Arnold Gerald Dincanay Palo, Doran Rube Piquero, Phil Hartz Allen Natalio Ke, Gadel Jabez Umaldal Malapaya, cum laude, Timothy Luis Bernal Bernardo, cum laude, Yovel Von Queza Tamayo, cum laude,
Violet de Ramo de Ledesma, cum laude. John Patrick Santos Banan, cum laude. Judino Antonio Lada Vasquez Jr., cum laude. Joven Puntapay de la Cruz, cum laude. Dinel Ice Kaipan Damnganan, magna cum laude. Jovan Contapay de la Cruz, magna cum laude. Ayla Marie Celice Hipula, magna cum laude. Bertrand Michael Lucero Jola, summa cum laude. Alea Faith Mudo Borlaza, summa cum laude. Harvey Jaron Angeles, Don Benedict Impang Bailon, Remale Bawig Busay, Genesis Domingo Catalino, John Vincent Carl Cabral Cruz, Jose Pocholo Ibanez Durumon, Paula Bianca Austria Malalyao, Genesis Garces Manuel, Jovel Cia Pensica, Maria Elaine Gay Abilia Persia, Raymart Viñas Rubelo, Danica Oria Sarmiento, Ana Lenina Dr. Serrano, Gerald Lucero Tinaza, Andrea Mojoica Villajuan, Juan Miguel Masicat Perez, cum laude. Maria Salve Amor Aguilar Cadbay, cum laude. Ann Jersey Bunga Masiga, cum laude. Niel Magay Villazer, cum laude. Mark Joshua Ributa Valoria, cum laude. Adrian Nyogriam Camian, cum laude. Enrico Luis Bernardo Yualay, cum laude. Crisandria Vidal Palpalatok Batin, cum laude. Marian Niposieno Isguera, cum laude. Marja Gael Nuega Jeronimo, cum laude. Blaise Nicolette Luoza Olilia, magna cum laude. Nico Emmanuel Ortez Banais, magna cum laude. For the degree of Bachelor of Science in Chemical Engineering, Lemuel Baclay Agunoy, Christian Gerald Santos Rosal, Niel Rose Manalo Tihan, Polo Jerome Gabo de Kipel, Zandra May Cabal Araos, Julian Maray Carlos Manito Ariola, Arvil Paipon Arnoco, Ivan de los Santos Bauzon, Ray Gillian de Jesus Buena, Mark Christopher Nulan Calbog, Kevin John Di Ocampo Casas, Reyna Pinalgo Castillon, John Patrick Bugagaw Di Guzman, Maria Hara Antonio de la Cruz, Maki Chris J. Balikat Dimition, Jim Red Ezekiel Dioneda, Joel Petin Figueras, Mark Renel Jonco Galido, Brian Andre Peñarilondo Macaraig, John Angelo Omali Magallanes, Adrian Paul Tiang Masakayan, Cyril Rap Sabihon Pangilinan, John Brian Guillermo Permato, Joshua Earl Imperial Fong, cum laude. Christine Camel de Leon Garcia, cum laude. Francis Raymond Poses Oriarte, cum laude. Christopher Jen Masculino, cum laude. Ethan Lance Bautista Javier, cum laude. Catherine Valdeo Lucito, cum laude. Kimberly Ancas Modero, cum laude. Paulo Mateo Torres Tomo, cum laude. Yesarin Joy Cadiz Ramos, cum laude. Alexander Sidney De Leon, magna cum laude. Lance Justin Delfino, magna cum laude. Kaiser Yodique Bardelosa, magna cum laude. John Lloyd Galliano de la Cueva, magna cum laude. John Perosilio Perez, magna cum laude. Janine Ira Austria Di Chavez, magna cum laude. Micah Angela Estabilo Pascua, magna cum laude. Daniel Felix Oriosa Libunao, magna cum laude. Cedric Cecil Ramirez Duaso, summa cum laude.
Errol Balita Acosa, Kisha Jane Aligay Olivia, Daniela May Miñano Aranas, John Ronsel Arinque, Nathaniel Doctoreto Arugante, Angelo Banawa, John Edmond Guldan Bartolome, Carla Grace Mendoza Villesa, Edwin John Vidal Bernaldez, Naila Camille Almeda Bucoil, Daniel Palma Cadayula, John Jerry Aguilara Camiro, Yanda Francil Isleta Katanghal, Jonathan Calaquian Cortez, Tina Limson David, Jasper Oferte Macro del Rosario, Reca Alisa Zara de la Cruz, Giselle May Domingo, John Gerpaud Lamis Ilka, Jackson Roy Villanueva Escartin, Daniel Gary Oyac Gabua, Andres Joaquin Regente Gallarte, Ken Margaret Locampo Garcia, Jean Yuval Gamboa Jonas, Adrian Torres Lacambra, recipient of Nayan ng Pahinugod Public Service, Jean Per Flores Lawas, Mark Lenin Tuazon Lacaino, recipient of Nayan ng Pahinugod Public Service, Joanna Marie Gueva Leda, Alesa Jane Orhalo Malyare, Aliyah Rain Padilla Mata. Aliana Cale Angeles Mediana, Mark Joseph Corpus Ramos, Camilla Danel Aguirre Rudelas, Sidney Guevara Sia, Desiree May Abarol Solasco, Diane Kimberly Ticar, Wilton J. Goy Sipagan, Arvil Florence Abanil Ranes, cum laude, Alan Vincent Lasak Rodas, cum laude, Harold Quinto Rodriguez, cum laude, Erica Faye Nunez Catan, cum laude, Angelo Valdez Sarmiento, cum laude, John Mark Busito Calbulay, cum laude, Sofia Jolen Carbirto Eugenio, cum laude, Jose Yance Malabunga Aguilar, cum laude, Bien Esperante Benamera, cum laude, Liz Clarín Steta Montanano, cum laude, Francis de la Cruz Pagirigan, cum laude, Julene Grace Alon Sadiva, cum laude and recipient of Nayan ng Pahinungod Public Service. Sandy Cubits Ladao Docena, cum laude, Julian Lorenz de la Cruz Jose, magna cum laude, Christian Reyes Peras Jr., magna cum laude, Joanna Jean Lereo Loza, magna cum laude. For the degree of Bachelor of Science in Civil Engineering, Thea Rafael Avila Carandang, Justin Troy Cabrang Macandog, Teotimo Organo Quisaba III, Jonathan Losos Wing, Dan Angelo Nepales Camadigan, cum laude, Irene John Opilia Alonso, Lance Alfonso Tadeos Lontok Aspiras, Christine Elia Tucerero Bonifacio, Tricia May Campel Briones, Allen Opeña Cortez, Alicia Lane Ceremonia Dayaw, Maria Jenna Lane Mendoza de la Peña, Jacob Reyes Jr., RJ Mark Padilla Domingo, Princess Fernandez, Ivo Alexandre Lantien Garcia, Julia Christine Igay Julio, Bianca Isabel Villanueva Labano, Renz Adolfi Ramos Laison, Lee Aradinya Sia Mangin, Francisco Avilio Maranca Jr., John Jamir Enriquez Masicat, Mark Anthony Lirio Mendoza, Michael De La Cruz Merit, Caril Joyce Amuncio Moraleda, Maidel Musuela, Steven Marasigan Rizal, John Andrew De La Cruz Red, John Luis Naadat Reyes, Patrick Adrian Martin Salazar, Christian Mars De La Cruz San Luis, Marian Apple Batatang Verpu, Tony Lee Embiodo Villanueva,
Jomer Agad Serna, Maxine Patricia Mendoza Anciaco, cum laude. John Michael Hilles Evangelista, cum laude. Krisha May Aumentado Hernandez, cum laude. Jason Stephen Villales Marquina, cum laude. Gian Erica Marie Javier Diquil, cum laude. Mark Adrian Rodriguez de la Peña, cum laude. Ethan James Cartesiano Abiliana, cum laude. Jose Luis Pababier Fano, cum laude. Eunice Perejas Games, cum laude. Bina Arido Sapin, cum laude. Luis Manuel Tulianan Bernardo, Julian Brusales Cerrielos, Yazel Sofia Carcer Clarinia, Ace Rafael Batulio Cruz, Taglin Leonardo Cruz, Sienna May Romero Diolata, Shinan Reyes Hebreo, Eddie Jeril Inzo Mijares Ferrer, John Lorenzen Di Torres Gabriel, Zarina Joy Camama Granado, Joshua Cordera Hermano, Bona Salis Catilis Magpulayo, Queenie Kate Reyes Marco, Inaia Joy Cararazos Nono, Aljon Padula Paje, Fort Simon Coria Pantoja, Everson Robledo Paui, Mark Roland Ralaya Pusugo, Muhammad Arab Olivares Camar. Patrick James Kiwa Rarican, Reynald de los Santos Relox, Wilbert Mercado Reyes, Roma Antoinette Salvador Rivera, Van Jonald Manantan Seriosa, Christian Philip De Leon Tan, Mariel Christian Malangen Tapat, Anthony Tapar Tayamora, Chelsea Gamboa Trinidad, Castor Troy Cadigoy Treste, Jairus James Datiles Validor, Agustin Harvey Alday Velasco, Paul Goodwin Relores Villanueva, Jake Cortez Villena, Mark Neri Berbon Rimondo, cum laude, David Choven Bermudez Uy, cum laude, Kens Emar Latuga Manforte, cum laude, Ria Andrea Cassandra Bampuro Padilla, cum laude, Gilmore Frugan Esteban, cum laude, Christopher John Curley Tanilon, cum laude, Flor Brian Delmiguez Nacion, cum laude, Charlidon Riaño Antonio, cum laude, Harold Joaquin Burgos Tiquio, cum laude, Marold Ivan Rodriguez Vilen, cum laude, John Nicos Mercurio Pedrosa, cum laude, Aaron Lee Catubay Ventira, cum laude, Tim Baridia Cumbao, cum laude, May Reyes Guillermo, magna cum laude. For the degree of Bachelor of Science in Electrical Engineering, Janila May Tulios Azinias, Carl Jasper Lisada Galvez, Jade Basco Macasinar, Joshua Palgunan Rago, Isel May Halico Visaya, Carlo Piñac Dumantay, cum laude, Elmo Luis Jacob Alberto Cruz, magna cum laude, Rian Ann Cabuig Martinez, magna cum laude, Dimple Dolfo Carino, Brenan Michael Lorenzo de Guzman, Lorea Jean Martinez Esteves, Ralph Homer Emerson Lapitan Fule. Raniel Calor Ibarra, Nadia Romanes Parafina, Jude Michael Tedalio Pascual, Michael Jane Villanueva Peralta, Alina Baticados Quiñones, Justine Glenn Guevara Salayo, Darren Meraflor Sardina, John Arby Sarmiento, Adrian Yap Vertudazo, Lisel Rubiales Marquez, cum laude,
Julian Paul Jose Orteliano Santos, cum laude. Elizar Edmar Padronar Panuela, cum laude. Stephen Carlos San Diego Concepcion, cum laude. Geran Christian Gadon Torula, cum laude. Iris Badillo Mendoza, cum laude. Melvin James Paulo Guevara, cum laude. Samuel Roy Banzuela Malieta, cum laude. Junel Ayala Ablana, cum laude. Ablin Gonzales Gonzales, cum laude. Christian Angelo Itablet Jutlay, cum laude. Leonardo Alcantara Cruz, cum laude. Chris David Istolan Balawag, cum laude. Renz Ross V. Villar Argilias, cum laude. Stephen Garin Martinez, cum laude. Brian John Xavier Liosala Merazul, cum laude and recipient of Ugnayan ng Pahinugod Public Service. Gerald Jem Agunday Bernardino, cum laude. Krista Santo Domingo Recto, cum laude and recipient of Ugnayan ng Pahinugod Public Service. Olsen Ugnay Mariano, magna cum laude and recipient of Ugnayan ng Pahinugod Public Service. Jacoby Ibana Cadilino, magna cum laude. Abby Jane Tumambing Sardido, magna cum laude and recipient of Ugnayan ng Pahinugod Public Service. Don Jose Fernando del Rosario, magna cum laude. Rayleigh Camunya Silayan, magna cum laude. Christian Carlo Marinas, magna cum laude. Gabriel Alcomendras Amo, Susela Anne-Marie Lopez Arandela, Ulysses John Ibardo Ariola, Jordan Angelo Vidad Borja, Mark Ezequiel La Chica Carion, Abigail Ann Taginod Corpus, Christian Kale Chua Datario, Kayla Feren Faba, Jericho Palma Gabarda, Christian Harry Buchal Juanes Wanilas, Mark Brian Salido Labindalawa, Shannon Isaiah Bardosa Macaldo, Ezequiel Abudisong Magnaye, Jose Avelino Gonzalez Montesilio, Rohan Lance Castillo Pandinuela, Joanna Marie Panganiban Raimundo, Hazel May Nilo Rufila, Jerry Miguel Mendoza Santiago, Trans Robin Montibon Sia, Almira Joyce Galagaran Villanueva, Mark Angelo Bautista Hulpane, Mark Joseph Jagrod Javier, cum laude. Jacob Nathaniel Ramos Payag, cum laude. RJ Canlas Tagiam, cum laude. Vince Allen Ramos Panya, cum laude. Yuan David Peralta Isguera, cum laude. Del Rafael Ingente Sirag, cum laude. Ralph Marvin Figregas Alejandro, cum laude. Mark Angelo Baluyot Manansala, cum laude. Alan Direk Marangka Abuel, cum laude. Jaymar Estopasep Onyegal, cum laude and recipient of Ugnayan ng Pahinungod Public Service. Joaquin Namig Garcia, cum laude. Raymond Nitas Binaday, cum laude. Janelle Andre Gonzaga Patulot, cum laude. Alan Jason Ramos Barayang, cum laude. Bernard Rafael Olvivo Altamera, cum laude. John Raso Danyo Sahol, magna cum laude. Charissa May Joc Rudidas, magna cum laude and recipient of Ugnayan ng Pahinungod Public Service. John Ray Infante Fortes, magna cum laude. For the degree of Bachelor of Science in Industrial Engineering, Genrex de Jesus Abulan, Sia Joyce Erino Anog, Carmela Cris Pagad Artia, Alfonso Vicente Gunda de la Vega, JP Nuevas Lakbayan, Adrian Lemuel Modelo Servidad, Francis Les Cube Villafania, Jason Baroga, Tulumbayan, cum laude. George Tindel Viticio Palomar, cum laude. Jansen Doniales Bello,
Angela Joyce Coral Millones, Rachel Ira Desamero Buera, Alex Christopher Lavinia Catalan, Luke Michael Ignacio Cruz, Gabriela Marie Corata Duque, recipient of Red Cross Youth of UPLB Medal, Jamia Densen Piñaver Erdao, Terence Michael Pugoy Garcia, Patrick Alain Castro Macayan, Daniel Jem Mura Mapataw, John Mark Revilla Morata, Rodora Andrea Cardenas Morante, Kedrin Jasper Loy, Villarta Olarve, Ignar Ivan, Laines Orino, John Alvin Castillo Perez, Roldan Joseph Messina Perez, David Siquel Asigurado Pisano, Paul Kim, Ivan Risuto Ramirez, Hans Jonathan Lumambas Roldan, Chris Daria Bituan, Joseph Felix Cruz Marcelo, cum laude, Jean Paulo Bubiles Alhena, cum laude, Christian Carl Firma Cuento, cum laude, Char Malate Ampuan, Roy Justine Pagaling Angeles, Nicole Armanda Baradas Bantok, Christian James Espiritu Ernie, Mark Angelo Cristobal Fabriag, Camille Ann Gonzalez Javier, Sabrina Erica Jo Jovero, Claire Hasmin Moso Laksun, Alan Gabriel Harino Magpantay, Manuel Claveria Opeña, Genevieve Maligaya Salasay, recipient of Ugnayan ng Pahinungod Public Service, Chanel Faith Javier Santos, Janil Benaobra Suelto, Lorraine Irie Odelia Vega, Kate Ashley Lacayan Villena, Lawrence Lumibaw Yu, cum laude, Miko Gor, cum laude, Maria Rain Rase Manawes, cum laude, Catherine Joyce Alido de Leon, cum laude. For the Bachelor of Science in Mechanical Engineering, this is our pioneering graduates. Jalmar Asibuche Lubrio, Brent Caiton Salonga Luyon, Kevin Regalado Manzano, cum laude, Van Stephen Flores Maquinano, cum laude, Ayan Jerome Paraan Perez, cum laude, Mariel Jewel Mendoza Villacarlos, cum laude, Russell Iron Pascua Santos, cum laude, Dane Robert Caballero Inoncado, cum laude, Noime Isabel Mercado Butak, cum laude, and Carlos Imbrag Bakiran, cum laude. I have the honor to present to you the graduates from the College of Forestry and Natural Resources. For certificate in forestry, El Aldea de los Reyes, K. Marasigan de Mesa. For Associate of Science in Forestry, Rosel Odiame Akbang. Ryan Calcetas Cosio. Lawrence Emmanuel Castaño Montaña, Lawrence Gabriel Tocino Buenavista, Althea Joy Bondoc Galindez, Benjo de la Cruz Isuela, Daniela Joan Toledo Javier, Jan Daryl Luz Losito, Aaron Serge Lapitan Manlisis, John Luberg Tinaliga Masangkay, Hubert Aldri Avila Moresca, Dan Aaron Mendoza Tejero. For Bachelor of Science in Forestry, Wendell Moral Mendoza, John Angeles Meneses Remo, James Gabriel Pomasin Ronquillo, Carla Padilla Akak, Veronica Lapis Almazan, Lance Santos Bolaños, Mark Josel Gabriel de Hasco,
Christine Grace Holoan Pabella, Jasmine Roxanne Herrera, Diane Renice Nunez Java, Eloisa Jane Oriñas Otero, Megan Dukta Pancho, Joshua Padilla Tagyang, Beatriz Germain Roscom Cruz, cum laude. Alenes Rosette Trinidad Forlales, cum laude. Luid Paulo Samaniego Serrano, cum laude. Kayla T. Asanya, cum laude. Philip Ian Martin Veriña, cum laude. Lance Gideon Egamino Villegas, cum laude. Maria Agneta Tanyag Bautista, cum laude. Tiara Nina Peralta Solano, cum laude. Jeline Navela Toledo, cum laude. Omel Merbeda Rivera, cum laude. Fatima Claire Elec Lapis, cum laude. Ivy Briones Marasigan, cum laude. Obed Francis Jacaria Buena Obra, cum laude. Ann Beatriz Hidalgo Madid, cum laude. Joanna Liban Ortega, cum laude. Bernadette Luzpe Tahon, cum laude. Kay April Aliejo Victorio, cum laude. Christian Alfred Cabangis Ramos, magna cum laude. Krista Kirie Mindanao Escano, magna cum laude. Misty Emil Ayana Eleco Init, magna cum laude. John Michael de la Cruz Abasolo, Mike Nathaniel Miguel Angeles, Alaysa Gomez Arjete, Rodolfo Rumboa Bala, Maria Bin E. Sales Beradi, Maria Consuelo Eborde Barredo, Riza May Balmaceda Bautista, Therese Ann Elvira Bayot, Sofia Emanuel Repuela Bonjongan, Sara Comia Brocoy, Stephanie Ann Buban Bukad, Paula May Coria Buenviaje, Joshua Alcaraz Canicosa, Alexandra Eloria Capulong, Jonisa Perez Catalunya, Erika Gamba Katangay, Catherine Salisod Chong, Lian Carla Enriquez Cruz, Maria Micaela Nicole Victorio de la Cruz, 30 Priscilla Ocampo de los Reyes, Mark Daniel Alawigan Diansin, Thea May Escobido Dizon, Richie Kate Francisco Enriquez, Sam Daniel Kalumpang Erasga, Kublai Khan Maranan Evangelista, Juliana May Francine Cordial Felizmino, Jose Gabriel Mendoza Fernandez, Angela Francesca Diaz Jeronimo, Melody Ubana Gipanao, Maricar Hermono Indico, Ann Catherine Lacasa Lalog, Mary Rose Ann Maala Lantican, Mary Erica Fain Sumando Lavinia, Rhoda Camela Wandasan Leal, Lay Gabriel Mendoza Leviste, Chow Yan Bagabaldo Lu, Jansel Hain Salise Lumaktut, Jim Nicole 12 Magboo,
Francis Ryan Payawal Maneja III. Elisha Emmanuel Lariosa Mendoza. Mahathir Bantige Muwarip. Rafael Kent Hau Nalibsan. Frenzay Jasmine San Miguel Orbita. Lynette Cabalonga Pakarangan. Ken Andrew Habay Paden. Joliram Karandang Petil. Jonalyn Dalnuan Pugong. Donita May Ramos Punong Bayan. Lee Robin Valencia Quilloy. Melinda Astrero Rañeses. Amelie Racoma Reyes. Jasmine Joyce Capalonga Rivero. Delbert Ian Blanquera Sakbibit. Therese Ann Hope Baglosa Segaya. Joel Nabuas Sanchez II. Prince Andrew William Binuluan Sanglay. Betty May Sumabong Suarez. Irish Ann Antiporda Sumage. Daniel Eliza Orpilia Uy. Sofia Ann Mogol Villacrucis. Zachary Wade Wagan Saparalia. Alia Zen Lelis Barsinal cum laude. Althea Grace Mojica Pumar cum laude. Nicolas Earl Marinas Balad cum laude. Ivy Marie Calbayan Bayet cum laude. Cassandra Ortiz Bakuya Gudao cum laude. Maydel Alias Eres cum laude. Jean Madeline Salles La Peña cum laude. Maria Danica Lori Lisian Valmoria cum laude. Aaron Andre Angeles Aran cum laude. John Patrick Rieza Arce cum laude. Revance Lisvern Mendoza Ragudo cum laude. Ann Jeanette Siganay Dirain cum laude. Alec Joseph Kataag Aquino cum laude. Vin Gillard Guebillas Macariola cum laude. Micaela Palita Aralas cum laude. Ginek Ivan Villanueva Daniel cum laude. Claudette Jas Mendoza Alba cum laude. Emmanuel Zeta Herrera cum laude. Christine Marie Romero Salcedo cum laude. Matthew Scott Panaligan Toledo cum laude. Kenneth Alcantara Borbon cum laude. Ella Patiga Rojas cum laude. Marie Dominic Santillan Castaño cum laude. Maria Alexandra Sabas Dake cum laude. Emma Hill Maggie Manawag Aragones cum laude. Harold Cabol Camingal cum laude. Lord Adrian Bolisay Reyes cum laude. Zyrene May Julio Divino cum laude. Azel May Apawan Sanyes cum laude. Recipient UPLB Ugnayan ng Pahinugot Public Service Pin. Niña Bianca U. Tolentino cum laude. Sophia Helga de Los Angeles Exconde cum laude. Precious Vernel Felipe Bonto cum laude. Paul Brian Ronquillo Takahashi cum laude. Chris Gerald Flordelis Tapayan cum laude.
Michelle Betalmos Pamulaklakin, cum laude. Mary Louise Angela Carlos Miguel, cum laude. Janelia Torres Santiago, cum laude. Jessica Monsanto Aningalan, cum laude. Ayeka Pajarillo Espeleta, cum laude. Christian R.V. Oña Vasquez, cum laude. Miles Paradero Villasan, cum laude. Jason Nolasco Valeroso, cum laude. Recipient, UPLB Ugnayan ng Pahinungod, Public Service Pin. Joshua Paul Esguerra Lanip, cum laude. Kaylon Patricio Soriano, cum laude. Paul Daniel Malco Cudel, cum laude. Maribel Rodriguez Cornejo, cum laude. Carol Jan Salazar Alejandro, cum laude. Ana Mariel Delfin Limpiada, cum laude. Angelo Porto Matira, cum laude. Wednesday Barillos Parulan, cum laude. Jana Yvonne Nogales Bernardo, cum laude. Remus Roy Latayan Banzuela, cum laude. Patricia Liwanag Cunanan, cum laude. Francine Amiela Mulingbayan Macandile, magna cum laude. Althea Joy Kudiamat Bautista, magna cum laude. Carla Marie Pascual Nicolas, magna cum laude. John Kenneth Abalorio Adlaon, magna cum laude. Clarence Oira Habeliosa, magna cum laude. Dana Micaela Constantino Adiaton, magna cum laude. Ann Gwyneth Guerrero Palentinos, magna cum laude. Daniel Eunice Lacerna So, magna cum laude. Keira Lim Sereno, magna cum laude. Anwari May Maximo Ayaton, magna cum laude. Francesca Leila Manogin Salvador, magna cum laude. Vivienne Kelly Lising de Jesus, magna cum laude. Cesarine May Bumagat Guzman, magna cum laude. Kobe Sondon Garcia, magna cum laude. Shane Responde Bernal, magna cum laude. Maria Elizabeth Esporlas Parenas, magna cum laude. Ralph Barbosa Macalindong, summa cum laude. Thank you and congratulations. I have the honor to present the graduates of the College of Human Ecology for the degree of Bachelor of Science in Human Ecology. Tristan James de Vera Raimundo, cum laude. Lindel Moreno Periña, cum laude. Gabriel Luis Ocbeña David, magna cum laude. Jaffa Rain Villahermosa Laminta, summa cum laude. Alisa Erica Cepina Galit, summa cum laude. Corina Espayos Aguila, summa cum laude. Ricardo Bolito Salvacion Jr., summa cum laude. Joshua Heva Elegado, cum laude. John Orly Endaya Pedimonte, cum laude. Emmanuel Hernan Cruz Oida, cum laude. Erica Emmanuel Pasal Ferrer, cum laude, recipient of Ugnayan ng Pahinungod Public Service Pin. Christine Veronica de la Cruz Camacho, magna cum laude.
Maria Cariza Hilario Borbe, magna cum laude. Emmanuel Hernandez Escobar, magna cum laude. Stephen Paulo Giriba Lanzanas, magna cum laude. Christine Joy Macunat de la Rosa, magna cum laude. Paulo Tanyo Abiera, magna cum laude. Dominic Denise Mateo Ofemaria, magna cum laude. Mika Gwyneth Fortaleza McDonald, magna cum laude. Elisa Tabitha Odije Gregorio, magna cum laude. Irish Joan Climacosa Avesilia, magna cum laude. Adrian Canalita Mateo, magna cum laude. Kyle Sherwin Kapisanan Tiburcio, magna cum laude. Mary Diane Lit Velasco, magna cum laude. Ferdinand Garcia Isla III, magna cum laude. Francesca Denise Silvane Lumabas Fuentes, magna cum laude. Samantha Nicole Catapang de Leon, magna cum laude. Andrea Camille Ramirez Reyes, magna cum laude. Beatriz Ann Yao Dulay, magna cum laude. Eliza Perianiega, summa cum laude, recipient of the CHED Unipass Academic Excellence Award. Marlet Ann Ramos Lantican. Pablo Bruno Papa Malyari. Christian Aldem Sese Parungao. Piel Paulo Lariosa Pukyutan. Anton Miguel Lim Tidon. Rafael Joaquin Amoranto Valdez. Abrian May Tejada Nora, cum laude. Ronaline Agravante Espinosa, cum laude. Trisha Gazan Ancheta, cum laude. Arian Therese Baroro Ginto, cum laude. Lander Decena Visaya, cum laude. Marlon James Kaasi Quintos First, cum laude. Mary Dominique Sabala Castillo, cum laude. Julia May Lantican Benavente, cum laude. Marinel Shelo Derilo Mirabueno, cum laude. Maria Alessandra Eunice Alvarez, cum laude. Maria Beatriz Omictin Rito, cum laude. Florence Julian Belioncio Dingle, cum laude. Evanica Bianca Cruz Miranda, cum laude. Patricia Ley Amanda Elise Alinio, cum laude. Maria Zerina Canlas Hanaban, cum laude. Raden Stefan Nolasco Señora, cum laude. Bea Aliana Ombao Borja, magna cum laude. Kyra Jeremy Kanyamo Francisco, magna cum laude, recipient of Ugnayan ng Pahinungod Public Service Pin. Sheila Marie Paliega Galvez, magna cum laude. Christian Medina Matienzo, magna cum laude. Janelle Marie Elise Dizon Leite, magna cum laude. Lalaine Abigail Malate Arcila, magna cum laude, recipient of Ugnayan ng Pahinungod Public Service Pin. John Matthew Malabanan Bisenyo, magna cum laude. Camille Andrea Hagisan Salao, magna cum laude. Lara Jane Rojas Bartolome, magna cum laude. Lian May Remante San Jose, magna cum laude. Ken Mark Valdez Santos, magna cum laude. Ann Jewel de Luna Orozco, magna cum laude. Kate Aquino Salalila, magna cum laude.
Candice Flores Portugal, magna cum laude. Miss Raim Trisha Soriao Tadi, magna cum laude. Martina Chloe Marie Noche Apolinario, magna cum laude. Rachel Ann Conopio Herbacio, magna cum laude. Jose Carlos Canicula Miguel, magna cum laude. Recipient of Ugnayan ng Pahinungod Public Service Pin. Ferdinand Martin Ballesta Cruz, magna cum laude. Joan Marie Putian Tulang, magna cum laude. Camille Pua Curibot, magna cum laude. Diane Christine Serrano Bautista, magna cum laude. Jeremy Aubrey Torres Ong, magna cum laude. Recipient of Ugnayan ng Pahinungod Public Service Pin. Mayumi Christine Despabiladero Perez, magna cum laude. J.V. Aman Escoton, magna cum laude. Maria Micaela Magcawas Martinez, magna cum laude. Meryl Sofia Olviga Virinia, magna cum laude. Andrea Gail Aquino Lapid, magna cum laude. Hannah Patricia Pangon Suarez, magna cum laude. Alisa Marie de la Rosa Musni, magna cum laude. Angela Margaret Agos Arias, magna cum laude. Alter de Villa Calleja, magna cum laude. Trisha Marie Isabel Sangalang Romero, magna cum laude. Mariel Teris Batas Cabrera, magna cum laude. Gemelyn Ruth Sangalang Lakap, magna cum laude. Maria Eliza Revillesa Apolonio, magna cum laude. Samantha Cyril Santua Atienza, magna cum laude. Deborah Jane Aguirre Barikit, magna cum laude. Francel Umali Feolino, magna cum laude. Aloisa Marie Maestrado Arnuco, magna cum laude. Recipient of Ugnayan ng Pahinungod Public Service Pin. Mark Angelo Josep Hamoy, magna cum laude. Daniel Alfonso Torio Granada, magna cum laude. Michael Angelo Di Macali Manalus, magna cum laude. Antonio Nisael Hernandez Palanginan, magna cum laude. Johanna Salanggit Aganinta, summa cum laude. Jamie Cachuela Gecalao, summa cum laude. Luciana Lynn Chico Maximo, summa cum laude. Queenie Ashley Namuro Artita, summa cum laude. For the degree of the Bachelor of Science in Nutrition, Alia May Aquino Ganayo, Richelle Andre Lalap Lazaro, Altea Jade Valdez Mata, Pauline Albert Manalo Maxtay, J. Harold Pines Odon, Lawrence Hernan Sausa Pango, Naomi Erica Nepomuceno Vicedo, Hazel Ashley Malibong Ricalde, cum laude. Irabela Maris Balobalo Amatorio, cum laude. Francine Pedraja Torres, cum laude. Ian Emanuel Pahutan Sobreviñas, cum laude. Kiana Liza Clemenia Oreta, cum laude. Gian Vituala Prebosa, cum laude. Angela Pauline Alcala Espinosa, cum laude. Belle Denise Marquez Fontelar, cum laude. Elisette Ledesma Ligmuan, cum laude.
Kirsten Kyle Ricamonte Pones, cum laude. Angelo Therese Danila Mercado, cum laude. Alia Aaron de Guzman, magna, cum laude. Daphne Marie Charlotte Gonzalez Danao, magna, cum laude. Samantha Marie Valonda Herrera, magna, cum laude. Marian Feb Bailon Puerto, magna, cum laude. Trisha May Cruz Moraña, magna, cum laude. Francis J. Palencia Buera, magna, cum laude. Patricia Irish Ubalde Presto, magna, cum laude. Alpha Ikatlo Embido, magna, cum laude. Maricel Shaira Baral Aguila. Charlize Juliana Reyes Bartolo. Ralph J. Daano Cadenas. Altea Marinela Budjoan Castañeda. Nikki Lynn De Vera. Arabella Policarpio Dialca. Camille Joy Acula Ebalye. Janelle Amy Ongpauco. Gavin Lucas Beldia Haen. JD Pelonia Lascano. Nika Luis Macapagal Lawas. Ilana Quintanar Lorenzo. Lyra Andrea De Silva Lorico. Arian May Garcia Peliobelio. Micaela Denise Alulod Resueño. Nathalie Margarita Ranyoko Tabinas. Dana Shelo Magpantay Tanakien. Johan Paula Pompa Cortes, cum laude. Marvic Gwyn Petrasanta Gonzalez, cum laude. Grace Hizel Sangalang del Mundo, cum laude. Rona Francine Gardose Patalbo, cum laude. Recipient of Ugnayan ng Pahinungod Public Service Pin. Alian Carla Rulan Saluta, cum laude. Marlet Platon Dizon, cum laude. Dale Andrew Magbanwa Afable, cum laude. Alisa Alforte Valderrama, cum laude. Alessandra Loren Cruz Macabiog, cum laude. Joyce Marie Ro Taktak Bautista, cum laude. Samantha Josel Amponin Amadhay, cum laude. Jim Andre Reyes Victoria, cum laude. Kisha Antoinette Sandoval, cum laude. Hazel Ann Repato Cuevas, cum laude. Jerica Carandang Nueva, cum laude. Luis Daniela Bangloy Gamido, cum laude. Precious Jemuel Baluyot Viola, cum laude. Sofia Atina Kalingasyon Alaisa, cum laude. Chris Ann Marie Ignacio, cum laude. Karen Lois Keisha Salonga Cawas, cum laude. Dana Grace Alsubilia Catalunya, cum laude. Chelsea Yanga Eustaquio, cum laude. Francesca Margaret Gutierrez Gonzalez, cum laude. Charlene Tolentino Malabanan, cum laude. Recipient of Ugnayan ng Pahinungod Public Service Pin. April Ann Casalme Perdiguera, cum laude. Wilshire May Velasco Nucom, cum laude. Altea May Paderes Valencia, cum laude. Lee Alia Venus Macalipot, cum laude. John Denil Aranzazo Torrijos, cum laude.
recipient of Ugnayan ng Pahinungod Public Service Pin. Alexander Castillo Agpawa, cum laude. Rachel Ann Elago Espinosa, cum laude. Nicole Andre Marudo Bien, cum laude. Kristen Naya Satsati Neronia, cum laude. Kathleen Ann Andres Tambasen, cum laude. Florence Jacqueline Abduhan Macha, cum laude. Recipient of Ugnayan ng Pahinungod Public Service Pin. Clyde Ivan Marfil Baltasar, cum laude. Cindy Ramones Fontanilla, cum laude. Samantha Escaña Bantilan, cum laude. Catrice Maniaga de la Cueva, cum laude. Kayla Patricia Castañeres Labaliani, cum laude. Sofia Edsel Ongchaco Bermal, cum laude. Noreen Nigel Pasahol Oxtero, cum laude. Venice Millicent Agbon Montalvo, cum laude. Arven John Prieto Pasha, cum laude. Andre Engito Dominguez, cum laude. Daniela Bianca Cabado Agatep, magna cum laude. Altea Wayne Mendoza Victoria, magna cum laude. Daniela Rose Manansala Valdez, magna cum laude. Daniel Longalong Nechaldas, magna cum laude. Criza Flor Mangohig Manese, magna cum laude. Maria Mitzi Abigail de Lara Torres, magna cum laude. Diana Gutierrez Madeja, magna cum laude. Janine Dorado Macam, magna cum laude. Dieter Carl Aberin Osenar, magna cum laude. John Kyle Mallorca Pitino, magna cum laude. LG Medrano Labayo, magna cum laude. Regina Grain Valino Tirados, magna cum laude. Marie Jasmine Macaraeg Villafuerte, magna cum laude. Ernest Brian Establecida Salandanan, magna cum laude. Faith Elizabeth Santos Vista, magna cum laude. Maria Tricia Lusterio Esguera, magna cum laude. Riza Lorraine Dacoycoy Comilang, magna cum laude. Aliana Paula Kalimag Damil, summa cum laude. Yes, ma'am. I have the honor to present the graduates of the College of Veterinary Medicine for the degree of Doctor of Veterinary Medicine, Colleen Cleo B. Ligo, Luis Ann L. Ocampo, Darlene R. Quinto, Sarah Jane Villegas Maaño, Gal Benedict G. Acaba, Darlene Rose D. Acaba, Cesar D. Alamil Jr., Judy Ann S. Almonares, Elena Therese L. Amilanto, Jim Lemuel G. Andres, Lynn Christie M. Ang, Tricia Corinne L. Anua, Diane Grace Z. Azalan, Pamela Faith T. Bachiller, Alexis C. Bangad, Brian Ives D. Buwan, Angelica Claire Bulatao, Isabel T. Castro, Natalie May K. Kaumban,
Alicia Bernadine T. Chu, Glorian L. Climacosa, Diane L. Correa, Julian Francis C. De Castro, Kim Ashley V. De la Cruz, Christy Flor D. Ecuacion, recipient of the Public Service Pin Ugnayan ng Pahinungon. Rosella Marie M. Espino, Rocher Ann M. Frias, Mariel Andrea E. Inocencio, Roxanne B. Suarez, Ray Joshua Y. Ladjahasan, Ian Christopher M. Lasat, Ron Carlos R. Linato, Bernadette Andre B. Lopez, Quincy Jaira G. Magcalas, Jeff Benedict A. Mangalino, Jeffrey Manuel, Ginaline C. Medalla, Maria Felrose A. Montefalcon, Ana Patricia A. Nabotel, Ariana R. Nuez, Maria Angelica Gabriel S. Padilla, Daniel Kirsten D. Pasion, Christian T. Pilarta, Charlotte Pilongo, Liza Andrea M. Pinarok, Chelsea Micaela S. Kiambao, Marian Lindef N. Reyes, Maria Jocelyn T. Rivera, Maria Micaela Rosales, Francis Benjamin D. Solis, Julian Camilo B. Tarabi, Angelo A. Umali, Norwin P. Unson, Clarice L. Uy, Francis Vivid C. Velasco, Joanna B. Ilagan, Maridel Lovelyn P. Padernilla, cum laude. Daniela March O. Canyon, cum laude. Carlos C. Bonus, cum laude. Angelica Joyce H. Biagan, cum laude. Paula Christine M. Bueno, cum laude. Lidl S. Manalo, cum laude. Roel S. Simbulan Jr., cum laude. Eugenie Camille C. Antipolo, cum laude. Ronnie O. Don Jr., cum laude. Maria Jasmine J. Endaya, cum laude. Catherine Alexi R. Rubio, cum laude. Jaidel Ashley P. Peñolar, cum laude. Hannah May D. Fernando, cum laude. Katrina May Villela, cum laude. And Elisa Lia C. Velasco, cum laude. Congratulations and thank you very much. I have the honor to present the graduates from the graduate school. For the degree of Graduate Diploma in Environmental Planning, Jeremy Bandol Carabido, Dorothy Faye Londoño Centeno, Mercy Ortiz Manalo, Von Arnold Balico Oreiro, Ruben James Casil Salazar, Aina Crisia C. Piray,
Joanna Marie Martinez. Patricia Obias Paner. Ken Tresvalles Rosales. Ruben James Casil Salazar. Joanna May Kindong Tiuzen. Aina Crisia C. Viray. Maria Flory May Takurda Andaya. Rafael Victor Gloria Bajo. Clarice Cedeño Camano. Jandery Ilagan Cebuano. Leovina Liza Cabingan Climacosa. Angeline Dabalos. Errol Jan Suico Denosta. Kurt Zeus Abelardo Domingo. Jones Flipper Cutzin Gakit. Allen Miguel Albenda Garcia. Maria Hana Gea Latorilla Hagimit. Mark Victor Barbon Herrera. Jericho Paner Negrite. Master in Animal Nutrition, Francis Victor Ilagan Apego. Nadine Solis Andal. J.P. Lumbres Arcega. Jovelyn Pehana Betia. Jover Balanjao Habagat. Christine Danica Balawing Lopez. Fatima Pontiga Lucido Maranan. Raven Carlos Samson Pareño. Master in Clinical Nutrition, Jaya Marcelo Asahar. Rowena Bore Bautista. Lenny Eliscopides Espinosa. Michelle Balite Navalta. Rome Ashley Herrera Santiago. Jessica Nina Berdin Balanta. Cecil Batalier Belen. Christine Bernadette Lawas Briores. Divina Marcela Calagian Canilas. Maria Luisa Avedaño Casteltort. James Paulo Tiquilla Cortez. Ann Catherine Cruz Rodriguez. Shaira Ann Sweeton Estera. Master in Public Affairs, Maria Raquel Parel Moratillo. Ann Catherine Rodriguez. Master in Public Affairs, Jonel Villarroque Pumares. In Education Management, Paul Jeremy Ilano Aguja. Mary Angela Mendoza Ausa. Dan Oliver Tomagos Cabantog. Eugene Joy Banaag Canicosa. Jewel Alayon Condino. Jaziel Eliza Andres Hernandez. Fernando Durante Hofilenya. Azenit Briones Padis. Rachel Garcia Perey. Eloisa Harmis Pramis. Rod Mar Olat Tamesis. In Strategic Planning and Public Policy, Daniel Abraham Aliado Agbisit. Master in Veterinary Epidemiology, Aleli Balagat Marasigan. Master of Development Management and Governance, Lorraine Cairo Arvesu. Paquito Dadol Lagrosas Jr. Maricris Puma Aquino. Carissa Carai Bautista. Crisivon Tizon Flores. Jesse Reyes Fortus. Alrovin Jorn Rebong Gutierrez. Christian Anton Solinap Ilagan. Chenny Nas Nebreja. Bernadette Lapada Panghilinan. Abigail Ramel Persela. Emerson Legaspi Rodriguez. Master of Forestry, Jennifer May Mojica Narido. Master of Information Technology,
Fritz Aldrin Awa Alabastro, Norris Alexis Panganiban Amora, Carl Angelo Gahigan Angkana, Bea May Mas Belarmino, Mark Christian Kabili Daclus, Rafael Bautista Palakpak, Carissa May Makaraig Pasyon, Mark Enrico Claudio Saulo. Master of Management, Lila Isabel Olan Kalingasan, Lois Ann Malaiba Karandang, Christine Bernadette Guevara Garcia, Alfonso Luis Alimpos Lim, Hilario Solas Malapad Jr., Jimian Machenzo Sandigan, Romel Pashalco Tabilog, Reginald Barroso Vargas, Divina Grace Javier Barroso, Laisel Aline Carandag Malinaw, Laika Naredo Melanio, Renz Boxot Tabadero. In Cooperative Management, Sharon Cabanilla Barido, Mark Brian Batil Maravilla. Master of Arts in Communication Arts, Jade Abayari Ora. Professional Masters in Tropical Marine Ecosystems Management, Hazel Joyce Parrot Alcantara. Master of Science in Agricultural Chemistry, Anthony Jopperson Bolilla de Guzman. Agricultural Economics, Anthony James Cado Albis. Jerich Aldin Castilla Babanto. David John Frisco Rodriguez. Agricultural Engineering, Divino Franco Yamera Alto, Jonah Bahado Clarianes, Jim Reeves Minong Lagitaw, Raquelin Barcena Piscador, Simel Pearl Silagan Sombrillo, Jezel Mercado Soligan, Juan Miguel Swing Ducosin, Glenn Mark Alcoy and Lauren, Feliciano Labrador Sinon Jr., Michael Panada Abriol, Marjun Cabusas Alvarado, Dos Esperel La Arizobal, Michelle Ucat Baltazar, Reca Suarez Bautista, Elijah Juan Flores Buenafe, Wilfredo Hermosa Cananilla Jr., Rabroy Santos Esmale, Mayan Fronda Galapon, Jeremiah Guatno Magallanes, John Mark Yumang Marquez, Roslyn Belleza Octavo, Nicholas Ryan Villa Oliver, Eliza Joy Jose Pabillore, Maria Criza Jem Belen Saison, Nabil Ditual Sultan, Romel Tandok Toledo. In Agronomy, Arnel Belliega Villancho Jr. In Animal Science, Jimmy Corzon Espina Jr. Kimberly Ann Punzalan Bermudez, Chesa Alvia Elenterio, Ralph Jovi Baltimore Saldajeno, Paul Angelo Domaging Suiza. In Applied Nutrition, Andrea Cloyd Mangino de la Cruz. In Biochemistry, John Bernel Pradillada Padolina, Cherry May Vispo Jimena, Jasper Arcasetas Sarmiento. In Botany, Lizelle Mabanag Estoque. In Chemical Engineering, Clint Charles Perez Brutas, Christian Marasigan Claus, recipient Academic Achievement Award, Juan Rica Rosas Hernandez, Patricia Nadine Decena Revilla, Marlo Madriguera Fabia. In Community Development, Diana Alborida Torio. In Computer Science, David Ocheng Otewa, Jomare Decena Fernandez. In Development Communication, Mohammad Said Bandali Gandawali, Joshua Michael Gamboa Jonas, recipient Academic Achievement Award. In Entomology,
Clely May Formacion Hulabar, Ramon Tutor Maulit Jr., Fidencio Villoso Paslon Jr. In Environmental Science, Marvin Ostaris Herrera, Refame Morada Miguel, Christian Paulo Castillo Altoveros, Ingrid Lofrancio de Leon, Kit Anthony Sarzuela Fabro, Mabel Abiador Fortaleza, Janine Fortades Gamil, John Ray Hernandez Humangit, Daniel Zarin Pasion Mojica. In Food Science, Christine Aletea Lau, Pauline Medrano Saludo. In Forestry, Mark Anthony Ladia Bagsit, Cecil Tiambao Marquez, Rubian Garnace Albinado, Arlene Dejuras Romano, Marinel Belen Andal, recipient, Academic Achievement Award, John Mark Langian Anzia, Cristel Aliana Ola Cañares, Jackie Lu Zamora Dacula, Micaela Germain Magcalas Macalinaw, Justine Alvarez Marasigan, Nicole Amoroso Nacionales, Julius Gaspar Pascua, Debbie Jail Omandam Tambor. In Genetics, Tumasorn Jezrael Veracruz Sehawanlop. In Horticulture, Queen Jeremy Peria Hubico, Ino Eborde Barredo, recipient, Academic Achievement Award. In Mathematics, Melo Alayen Grace Villanueva Consular, Lynette Albaton Sahulga. In Microbiology, Lemuel Kenneth Frehiliana Aprecio, Jonel Putungan Dioso, Joyce Juliet Manahan Cervantes Flores, Marimar Perez Alog, Avon Pearl Bu Chavez, Julius Anthony Magadan Leones, Cheryl Margaret Villamarzo Masakupan, Jewel Praise Katipay Palomar, Cernan Paloma Cruz. In Molecular Biology and Biotechnology, Jason Biong Yao, Arian Joyce Revilla Arizala, Stephen Balais Fortela, Tom Jericho Luciano Abobo, Alpha Grace Salibio Feriol, recipient Service Award, Alexis Alego Punay. In Natural Resources Conservation, Tai Tai San, 2025 UPLB Ambassador. In Plant Breeding, Dayan Jean Mangabat de la Rosa, Sweet Sir Joy Lim Ducos, Jeff Torio Evangelista, Ivy Jane Velgas Madrid, Mika Abigail Claven Memon. In Plant Pathology, Alvin John Tabada Casiano, Joshua Cacho Domalanta, Stephanie Agustin Castillo, Win Love Casino Rivera. In Rural Sociology, Maria Bernadette Loreline Paraspante, recipient, Academic Excellence Award. In Soil Science, Maria Katrina Candole Tion, Ace Aurelius Angel Dog Abule, Joan Confieso Salazar. In Statistics, Christopher de Vera de la Cruz. In Veterinary Medicine, Junri Saludaga Doncilio, Jair Aaron Arizobal Juyal. In Wildlife Studies, Joshua L. Cabella Nunez, Alon Joson Velasquez. For the degree of Doctor of Philosophy in Agricultural Chemistry, Jan Bazar Divina, Olga Gosoko Corrales Ultra, recipient, Academic Achievement Award. In Agricultural Economics, May San Agustin Lustre, Zaira May Homes Centino, Erwin Espiritu Torres. In Agricultural Engineering, Jola May Echalico Besios,
Paragahagoda, Witanage, Rohana, Chandiga, Paragahagoda. Teresita Folledo Bueno, Indy Gallego Dapin, recipient, Academic Achievement Award. Richelle May Duena Mendoza Olpot, recipient, Academic Achievement Award. Liza Joven Visitacion. Guillermo Panya Pantuhan, recipient, Academic Achievement Award. In Agronomy, Leo Gamet Inocencio. In Animal Science, Ronel Ordonio Reproto, Christian Paul Parcon de la Cruz, Arvin de la Vega Subiliaga, Rogel Roque Ebon Bustamante, Maria Maishi Rola Dawan. In Botany, Mahalrani Ordonio Espiritu, Orfeli de Noyo Nietes. In Community Development, Patricia Ann Torreta Medina, Mark Christopher Dalisay Malaluan, Ruberiza de la Cruz Resuelio. Candel Citizone, 2025 UPLB Ambassador. In Development Studies, Zenaida Tenetero Bernardo. John Vincent Jalimao Bukal, recipient, Leadership Award. Jessel Ann Paglinawan Rodriguez. In Environmental Science, Delphine Da Costa, 2025 UPLB Ambassador. Putasonic Kung Bitchit, Eloisa Gatpandan Razul, Marciano Brin Cadalin, Kinsley Meg Guilla Perez. In Food Science, Ava Apeliado Benaventura, Carlos Antonio Manalansang Peña, Ronaldine Beril Amper, Maribles Balyad Galang, Edzil Besonia Lorenzo. In Forestry, Bunyore Culabong, Carmina Paula Anit Evangelista, Albert Arviso Piñon, May Belen Yanza Putian, Vanessa Mendoza Palma Torres, recipient, Academic Excellence Award. In Genetics, Jeffrey Abelia Detras, Rhea Palma Alura Ortego. In Horticulture, Dominador Prado Granada, Lailani Domingo Pellegrina. In Human Nutrition, Dayan Faye Tia Manabat. In Plant Breeding, Su Miat Nguyen Nin. In Plant Pathology, Eka Mirnya. In Soil Science, Jocelyn Galactic Asaico, Grace Roma Enojada, Analisa Calo Uano, Angel Lovely Pama, Jessie Ramos Obihon, Arlene Dalinsog Wyatt. In Statistics, Anthony Fortanares Capili, Ronald Duero Estrada, Roel Famat Ceballos, David Clarence Gray, 2025 UPLB Ambassador. For the degree of Doctor of Philosophy by Research in Agronomy, Leilani Mandak Juliano. In Data Analytics and Informatics, Emmanuel Azcaraga Onsay. In Microbiology, Irene Gabrido Pajares. Noel Habacon Tangana. For the degree of Dual Doctor of Philosophy by Research in Development Communication with the University of Reading in UK, Pamela Joyce Moraleda Eliazar, Aldo Gabriel Tobias Lim. And for the degree of Straight Doctor of Philosophy in Animal Science, Wilmer Sanchez Failon. Congratulations! Mabuhay, Class of 2025!
What if I told you that the person standing before you made it to the university not from the peak, but from the edge of almost never? Not from certainty, nor on the first or second try, but only on the third attempt. To our esteemed guest speaker, Chairperson of the Commissioner on Higher Education, Honorable Shirley Agrupis, Distinguished President of the University of the Philippines, Honorable Attorney Angelo A. Jimenez, respected UPLB Chancellor Dr. Jose V. Camacho Jr., dedicated Vice Chancellors of the University, esteemed deans and secretaries of the respective colleges, faculty and staff, supportive parents joining us online, dear friends, guests, and of course, to my fellow graduates of Batch 2025, a pleasant evening to all of us. Yes, I wasn't an UPCAT qualifier for UPLB in 2020. Sa halip, isa ako sa mga umapela para sa reconsideration. Dahil sa hindi tiyak na epekto ng pandemya sa aming kalagayang pinansyal, nakita ko ang universidad bilang isa sa mga dahilan upang makamit ang dekalidad na edukasyon nang hindi nagiging dagdag pasanin sa aming gastusin. Ngunit, sa una kong subok na magpa-waitlist, hindi ako natanggap. Tumigil ako ng isang semestre at sa aking ikatlong subok na makapasok noong second semester ay doon lamang ako pinalad na matanggap. Sabi nila, UP will humble you. And yes, it did so even before I could set my foot in the university. Sa unang pagkakataong tumapak ako sa universidad, unti-unting nagkatotoo ang mga dating pangarap lamang. Sa bawat pagdalo ko sa Zoom meetings o aktwal na silid-aralan, may bagong kaalaman na naidadagdag. At unti-unting nabuksan ang aking mga mata sa malawak na katotohanan ng buhay. Noon, ang sabi ko sa sarili ko, makapagtapos lang ako, okay na. Para sa akin, sapat na yon. Kung kaya, nang matanggap ko ang balita na ako ang class valedictorian, hindi saya, kundi takot. Ang unang bumalot sa aking damdamin. Sa bawat aking taong nakausap, luha lamang ang aking naging tugon. Iniisip kung sabat ba ang aking kwento para sa inaasahang landas ng isang valedictorian. Inabot ako ng matagal na panahon para maisulat ang talumpating ito sapagkat hirap akong paniwalaang karapat-dapat akong tumindig sa harap ninyo. Dahil kung titingnan kung paano ako nagsimula, it was definitely not a usual route one would imagine for a valedictorian, and not even I would. Even during the process to be here, I made countless mistakes, stumbled so many times, and even now, I know there's still so much for me to know. I stutter. Facing a crowd to speak is something I'm not good at. And there's still a long way to go for me. But days passed and the reality slowly sank in. I realized that perhaps it wasn't just about me. Maybe this privilege was given to me so I could speak with honesty and open up a different reality, one that goes beyond the convention and challenges the usual notion of what it means to be at the top. Maybe it's a chance to speak for those who are struggling behind the label outstanding, katangi-tangi, mahusay, at kahanga-hanga.
as mga scholar ng bayan, or for those often marked as excellent. Little do they know about how many of us quietly carry the weight of expectations. To always be right, to never fault, and to never falter. At kung minsan, tuluyan na itong nagiging malaking isipin na kahit isang maliit na pagkakamali, tingin natin isa ng kabiguan. Perhaps, each of us has gone through moments when things felt like they were falling apart. And in those moments, we begin to question our worth, our path, and ourselves, wondering if we truly deserve what we have and what we have achieved. As much as we strive for excellence and growth, it is just as important to embrace our humanness, na matutunan nating yakapin ang katotohanang hindi tayo perpekto. Maaaring hindi maging mahusay sa lahat, may oras ng pagkalito at may panahon ng pag-aalinlangan. So maybe it's equally okay to embrace all the good things that comes our way, to achieve great things, to be recognized, and to speak before this crowd. Even if the road we took wasn't perfect. Maybe it's okay to accept that we are worthy, not because we never faltered, but because we choose to move forward nonetheless. Dahil marahil ang tunay na kahusayan ay ay makikita sa ating patuloy na pagsusumikap, sa ating kagustuhang lumago habang nagpapatuloy, at sa hangarin ng ating mga pusong maglingkod ng may pagpapakumbaba sa kabila ng ating mga limitasyon. Sa pagtanggap sa katotohanan ito, mas lumalalim ang ating pag-unawa sa realidad na ating kinabibilangang kasama ng iba. Sapagkat, paano natin lubos na mauunawaan ng ating mga kapwa kung una't higit sa lahat ay hindi natin tinatanggap ang ating pagiging tao? Ang sabi nila, people don't connect with perfection, but with authenticity. When we embrace our own limits, even while being called outstanding, we create a space for others to feel safe for theirs. Dahil ang tunay na diwa ng paglilingkod ay hindi nasusukat sa pagiging higit sa iba, kundi sa taos-pusong pagpiling makiisa sa kanila, ng may katotohanan, kababaang loob at tunay na paglilingkod. And after years of showing up despite all the weight of pressure, we made it. Let us take this moment to celebrate everything we've overcome. The endless deadlines, the overwhelming exams, and the haunting voice of the imposter we've faced time and again. You have earned this moment. And you deserve everything you have now, not because everything was seamless, but because you kept going, even if it wasn't. Congratulations to all of us. In human ecology, we were taught to look at things holistically, to view situations from different perspectives to better understand the whole. And with this triumph of us that we celebrate today, it is not solely because of our own efforts, but also the result of the collective work of many branches of the system that came together to make this possible. Ang tagumpay na ito ay dahil sa ating mga magulang o tumayong magulang na walang sawang sumuporta sa ating mga layunin, sa ating mga kaibigang naging takbuhan at sandigan sa gitna ng pag-aalinlangan, at sa ating mga propesor na hindi lamang nagturo ng kaalamang pang-akademiko, kundi pati mga aral at gabay sa ating kinabukasan. Nais kong kunin ang pagkakataong ito upang pasalamatan ang Kolehiyo ng Ekolohiyang Pantao. To the College of Human Ecology, all its departments, especially the Department of Human and Family Development Studies, thank you for nurturing not just my mind, but also my heart.
Thank you for showing me that learning can also be healing, and that we can help make individuals and families grow not through pain, but through care and understanding. Pumasok ako sa universidad na hindi pa batid ang realidad ng buhay. Hindi pa lubos nauunawaan ang lalim ng ugnayan natin sa isa't isa. Ngunit hinubog ako ng College of Human Ecology upang makita ang malawak na koneksyon nating lahat sa isa't isa, sa kung paanong ang bawat kilos at desisyon natin ay may epekto sa kalagayan ng ating pamilya, lipunan at kalikasan. Sa aking pag-alis sa universidad, dala ko ang mga aral na hubog hindi lamang sa silid-aralan kundi pati mula sa bawat individual, pamilya at komunidad na aking nakasalamuha. Kasama ang kanilang mga kwentong pakikibaka at kanilang pang-araw-araw na buhay. Ang tagumpay na ito ay dahil din sa sambayanang Pilipino na naging dahilan upang tayo ay makapag-aral. Mga magsasakang naghatid ng pagkain sa ating hapagkainan, sa mga security personnel na sinigurado ang ating kaligtasan, sa mga jeepney driver na naghatid sa atin pakaliwaman, pakanan o paitaas. At para sa bawat individual na ating nakadaupang palad na sa simpleng paraan ay nagpagaan ng ating mga araw. It is indeed a cumulative effort of the system. Isang uri ng sistema ng access at suporta na hindi lahat ay nakatatanggap. I am here, we are here, not solely because we work tirelessly hard to be here, but because we were given a chance that not everyone gets. Our educational system, or even life in general, is not always fair. At times, it feels like a game of luck. Sometimes, if not most of the time, the difference between those who succeed and those who do not isn't just about hard work, but also about other forces at play, one of which is opportunity. Maraming Pilipino ang kumakayod araw at gabi upang mairaos ang pang-araw-araw na pangangailangan. Ngunit sa kabila ng ito ay nananatiling salat sa sapat na oportunidad upang guminhawa. Hindi rin mabilang ang mga estudyanteng masipag at may pangarap. Ngunit napipilitang huminto sa pag-aaral dahil kinukulang sa suporta, pinansyal man o ibang pangangailangan. Hindi ito dahil sila'y tamad, kundi dahil hindi pantay-pantay para sa lahat ang oportunidad na kailangan upang sila'y magtagumpay. As I was writing this speech, I couldn't help but wonder, what if I had not been given a chance on my third try? And for a moment, I paused. Not out of self-pity, but out of realization that everything could have turned out differently. Dahil kung ilang beses ako sumubok bago magtagumpay, paano na lamang ang hindi man lang nabigyan ng unang pagkakataon? There are countless Filipinos who are just as deserving, just as bright, just as hardworking to be here, even to be named valedictorian. But because of a lack of privilege, many were forced to stop studying, to work, and to help feed their families. Some couldn't continue because they have no money for transportation, food, or even internet for online classes. Others were held back because their mental healths were left unaddressed. Hindi ko malilimutan ang isang sandali noong aming practicum, nang may nakapanayam akong nawalan ng mahal sa buhay dahil sa suliraning may kinalaman sa kanilang mental health. Tumatak sa akin ang kanyang mga salita. Nakamamatay pa lang sobrang pag-iisip, hindi namin alam. Hindi nila ito piniling mangyari. Nangyari ito dahil kailanman ay hindi sila nabigyan ng pagkakataong magkaroon ng sapat na kaalaman, maunawaan ang kanilang pinagdadaanan o humingi ng tulong. Now,
I couldn't help but wonder how many more are experiencing all these struggles in silence, unnoticed, unheard, and unseen. It is then the right time that we use our privilege not just to reach greater heights, but to build ladders so others may also stand where we are right now. In our own ways, may we help make opportunities accessible to all, not just a few. Because what is the point of coming this far if it ends with us? In doing so, let us carry compassion and humility with us. May we navigate life beyond ourselves to see, to feel, and to help heal what is hidden, silenced, and broken. May the actions, interventions, and innovations that we pursue be grounded in the genuine concern for the well-being of others. Hindi tayo nakakataas kanino man, tayo'y kaisa nila. Sila ang dahilan kung bakit tayo naririto, kaya't marapat lamang na samahan natin sila sa kanilang paglalakbay. Before I end, allow me to speak to young students who feel like they are left behind, and those who are losing hope with thoughts of failure after the other. May this be a reminder that even in our lowest moments, we still have the ability to become our best. To my fellow graduates, congratulations once again. We've made it through so much. The exams, the lab reports, problem sets, thesis deadlines, and all those hell weeks that stretched into hell month. At ngayong narito na tayo sa mundong wala ng gabay ng mga akademikang estruktura, panahon na para isabuhay natin ang mga aral na nakuha mula sa ating pamantasan. Makiisa tayo sa komunidad at lalong magpakadalubhasa upang higit na makapaglingkod. May we continue to serve even when no one is watching. Show compassion even if it's easier not to. And to walk with humility wherever we go. Because once upon a time, someone made a way for us to be here. And now, it is our turn to be that way for others so they too may have this. Congratulations once again, UPLB Class of 2025. Naway tayo ang maging buhay na patunay na kahit ang landas ay liko at ditiyak, maaari pa ring humantong sa mga patutunguhang higit sa inaasahan. At naway tayo rin na maging dahilan upang ang iba ay mangahas na tahakin ang sa kanila. We were given this chance not to only succeed, but to serve. Hindi lamang upang umangat, kundi upang magtaguyod. Hindi lamang para sa ating mga sarili, kundi para sa ating mga kapwa. And so today, as we leave these halls, bitbitin natin ang lahat ng karangalan, hindi lang ang pangarap, kundi ang paninindigan. Hindi lang tagumpay, kundi pagkilos. Because the journey does not end here. Dahil sa totoo lang, ngayon pa lang ito nagsisimula. Bago kayo umalis sa UP, ulitin ko lang yung palaging paalala. Ang sinasabi ko palagi, you can take a UP student away from UP, but you cannot take UP away from you. At ang kahulugan po nyon ay yung mga salitang bibigkasin natin yon. Kaya kung maaari lang, please understand the words. Because that is the UP in you that will never go away and remain with you forever. So maaari po lamang itaas ang ating dalawang kanang kamay at sumunod sa akin. Panunumpa ng katapatan sa universidad. Tapat akong sumusumpa
bilang isang nakapagtapos sa Universidad ng Pilipinas, nasisikapin kong maging karapat-dapat sa karangalan at pamantayan ng kahusayan ng aking universidad, na isa sa loob ko ang mga bagay na mag-aangat sa aking kaisipan at pagkatao, at mamamalaging nasa panig ng batas, kalayaan at katarungan, alang-alang lahat sa paglilingkod sa bayan at sangkatauhan. Congratulations once again. Please stay standing and raise your right hand and please follow after me. Taos puso akong nanunumpa na isa sa katuparan ko ng buong husay at katapatan at walang pag-iimbot ang mga katungkuling nakaatang sa akin. Bilang kasapi ng samahan ng mga nagsisipagtapos sa Universidad ng Pilipinas, ipagtatanggol ko at ipaglalaban ang kapakanan ng Universidad ng Pilipinas at ipangako maging matapat na nagtapos sa universidad sa lahat ng pagkakataon, kaya tulungan nawa ako ng Diyos. Congratulations to the UPLB Class of 2025.
pagbati sa mga magulang, mahal sa buhay, guro, kawani, at higit sa lahat sa mga nagsipagtapos ngayong araw dito sa UP Los Baños. Ang pagtatapos natin ay pagsisimula o pagpapatuloy ng ating dangal, husay at paglilingkod. Sa ating pagtahak sa iba't ibang landas, naway dalhin tayo ng mga nakuha nating aral sa loob at labas ng pamantasan tungo sa paglilingkod sa sambayanan. Ngayon ay inaanyayahan po namin ang lahat na makiisa sa aming hanay. Mga has na lumaban, mga has na magtagumpay bilang mga pag-asa ng bayan. Sa lahat ng mga guro, magulang at mamamayang Pilipino, para sa inyo ang ating tagumpay. Scholar ng bayan, ialay ang sablay para sa makabayan, siyentipiko at makamasang edukasyon. Sinubok ang ating tatag, diskarte at pagsasakripisyo sa loob ng pamantasan. Sa tambak na exers, requirements at exams na halos malunod na tayo sa dami. Kahit na mabilag sa init dahil sa paglalakad mula sa kas papuntang seyat, mahabol lang ang klase. Magpapakasapat sa student meal sa mga karinderya upang sumapat ang kakarampot na allowance, kulang pa para sa pamasahe. Naiparanas sa atin ng ilang taon ang malupit na kalagayan ng sektor ng edukasyon dito mismo sa ating pamantasan. Ngayong tayo ay magtatapos na, huwag nating hayaan na ang susunod na henerasyon ay maranasan din ang pahirap na kolonyal, komersyalisado at pasistang edukasyon. Kasabay ng pagbibigay parangal natin sa 2, 4 o higit pang taong pagsusumikap, pagsasakripisyo at paglaban na ating pinamalas lahat, atin ding baliktanawan ang iba't ibang suliraning pinapanatiling pribileyo imbis na karapatan ang edukasyon. Sa kabila ng tumitinding krisis sa edukasyon sa bansa, lumabag sa konstitusyon ang 2025 national budget dahil hindi edukasyon kundi infrastruktura ang unang prioridad nito. Hindi rin naging ligtas mula sa budget cuts ng UP. Sa katunayan, mas mababa ng 2 bilyong piso ang pondo ng Universidad ng Pilipinas ngayong 2025 kumpara noong nagdaang taon. Ito ang pinakamalaking budget cut na tinamo ng UP system sa loob ng higit 2 dekada. Maituturing na pag-abandona ng Estado sa ating mga kabataan ang hindi pagpapahalaga nito sa edukasyon. Dahil dito, pasakit para sa marami sa atin ang kawalan ng aksesible at abot-kayang student spaces. Mula sa paghahanap ng mga espasyo para sa pag-eensayo hanggang sa pag-eksperimento, pagtatanghal, maging sa panirahan at iba't ibang pangangailangan natin sa pag-aaral, pinapasan natin ang responsibilidad na tinatakasan ng gobyerno. Malaking tagumpay ang pagtatapos natin sa kabila ng mga suliraning ito. Ngunit hindi ito nangangahulugang wala na tayong babaguhin para sa susunod na scholar ng bayan. Kung kaya sa ating pagtatapos, sikapin din nating tuldukan ang kolonyal, komersyalisado at pasistang sistema ng edukasyon upang ganap itong gawing karapatan ng bawat mamamayan. Scholar ng bayan, ialay ang sablay para sa karapatang pantao at kapayapaang batay sa katarungang panlipunan. Taglay ang kritikal na pag-iisip na ikinintal sa atin ng pamantasan. Marami sa atin ang ipinaglaban, hindi lamang ang pagtatapos sa UP, kundi pati na rin ang paglilingkod sa sambayanan. Ngunit sa halip na pagsuporta o kahit man lamang pag-unawa, ang madalas na tugon sa atin ng Estado ay pambubusal, panunupil, pamamasista. Ako mismo, isang aktivista, ay inakusahang terorista. Idinawit ako sa mga kriminal na reklamong paglabag di umano sa Anti-Terrorism Act. Sa kasalukuyan, higit 20 human rights defenders sa Timog Katagalugan ang pinupuntiriya ng Estado gamit ang terror law. Kamakailan lamang nasaksihan natin ang walang habas
na pagpapakalat ng mga red tagging flyer sa social media at iba't ibang dako ng Barangay Batong Malaki. Laman ng mga flyer na ito ang larawan namin ni UPLB USC Chair Geraldine West Balingit. Samantala, ang dating mag-aaral ng biology na si Carla May Monge, ang NDFP consultant na si Wigberto Villarico na nag-aaral noon ng Agricultural Engineering, at ang dating UPLB USC Chair at UP Student Regent na si Charis Chaba Baños, ngayon ay nakapiit pa rin matapos akusahang mga NPA. Sa tuwing ang isang aktivista ay inaakusahang NPA at ang NPA ay itinutumbas sa terorista, lalong nabubulok ang naaagnas ng demokrasya sa Pilipinas. Naway gamitin natin ang kritikal nating pag-iisip upang bigyang solusyon ang armadong tunggalian, hindi sa pamamagitan ng red tagging at pagtatahimik, kundi sa paraang tumutugon sa mga ugat nito, gaya ng kahirapan, pangangamkam ng lupa, kawalan ng nakabubuhay na sahod at sapat na trabaho, at iba pang mga suliranin ng taong bayan. Tanging sa pagkamit ng katarungang panlipunan lamang natin matatamasa ang tunay at pangmatagalang kapayapaan. Scholar ng bayan, ialay ang sablay para sa aksesibleng serbisyong panlipunan at tunay na demokrasya. Sa labas ng pamantasan, panibagong yugto ng krisis panlipunan ang sasalubong sa atin, dulot ng kapabayaan, makatayuhan at kontra mamamayang pamamahala ng kasalukuyang rehimen. Dito mismo sa rehiyon ng Timog Katagalugan, ramdam ang bigat ng pananamantala. Sa Calabar Zone ay pumapatak lamang sa 560 pesos ang daily minimum wage ng mga manggagawa, habang nasa 430 pesos naman sa Mimaropa. Napakalayo nito sa 1,200 pesos na family living wage na dapat natatamasa ng bawat pamilyang Pilipino upang mabuhay ng marangal at may dignidad. Ang ganitong kalagayan sa paggawa ang nagtutulak lalo sa mga manggagawa na magpaputok ng mga welga upang ipaglaban ang pagpapataas ng sahod at karapatan sa pag-uunyon. Tulad na lamang ng ginawa ng Union San Experia noong Marso ngayong taon, kung saan matagumpay na nakapagputok ng welga ang mga militanteng manggagawa at napagtagumpayan ang pagpapataas ng sahod at pagbalik sa trabaho ng mga tinanggal na opisyales ng Union. Sa halip na makinabang ang mamamayang Pilipino sa sariling likas na yaman, patuloy itong kinakamkam ng mga dayuhan, malalaking negosyo, sa pamamagitan ng mga proyektong pumipinsala sa kalikasan, nagpapalayas sa mga komunidad at pumapatay sa kabuhayan. Sa probinsya ng Cavite, ang LRT-1 extension ay binabalandra nila bilang kaunlaran. Ngunit sa likod nito ay demolisyon at sunugan ang nangyayari. Sa isla ng Mindoro at sa lalawigan ng Rizal at Quezon, itinutulak ang mga renewable energy projects na pumipinsala sa mga lupang ninuno. Maging ang bundok Mangili ngayon, dito sa Laguna, ay unti-unti na ring nakakalbo dahil sa patuloy na quarrying. Hindi na rin ligtas sa mga magsasaka sa iba't ibang panig na riyon dahil sa patuloy na land use conversion na nangyayari sa ating mga sakahan. Mas lalo tayong nawawalan ng pag-asang ng pag-asa sa tunay na pagbabago kung sa bawat halalan ay puro dayaan at paglalapastangan sa ating demokrasya ang nangyayari. Hindi na ito nakapagtataka, lalo na't kontrolado ng Estados Unidos ang ating halalan at kanilang ipinapanalo ang pumapabor sa interes ng rehimeng US Marcos. Patunay dito ang naranasan ng Gabriela Women's Party List, isang tunay at militanteng representante ng babae, bata at bayan, kung saan libong boto ang bigla na lamang naglaho 10 oras ng gabi. Hindi nagkaroon ng maayos na paliwanag dito ang COMELEC at patuloy nitong pinagtatakpan ng anomalya sa eleksyon. Bagamat tagumpay na ating naihalal sa Kongreso ang ilan sa mga tunay na representante ng taong bayan tulad ng Kabataan Party List at ACT Teachers Party List, kailangan nating isiwalat ang malawakang dayaan na nangyari sa ating halalan. Itigil ang panluloko sa mamamayan. Ipanawagan din ang tuluyang pagdiskwalipika sa bogus na party list tulad ng Duterte Youth Party List na di naman totoong representasyon ng mga kabataan.
Lahat ng ito ay nangyari sa ilalim ng pamamahala ni Marcos Jr. at Sara Duterte. Kung kaya't hindi na sapat na madismaya na lamang mga kapwa scholar ng bayan. Ang kailangan natin ay pananagutan para sa kriminal na kapabayaan at garapalang katiwalaan ni Marcos at Duterte. Higit na palakasin ang ating panawagan na panagutin si Rodrigo Duterte, i-convict si Sara Duterte at singilin ang rehimeng Marcos. Scholar ng bayan, ialay ang sablay para sa tunay na kalayaan mula sa imperialismo. Gaya ng sistema ng edukasyon, nagsisilbi sa dayuhan ang mga patakarang ipinapatupad ni Marcos Jr. bilang pangunahing tagapagtanggol ng malakolonyal at malapyudal na lipunan. Hanggang sa kasalukuyan, sinasamantala ng US ang mga di pantay na kasunduang militar tulad ng Enhanced Defense Cooperation Agreement, Visiting Forces Agreement at Mutual Defense Treaty para ipakat sa ating bansa ang libo-libong sundalo at dagdag na mga armas pandigma mula sa US at mga kaalyado nito. At habang naghihirap ang sambayanan, bilyon-bilyon ang inilalaan ni Marcos Jr. para sa AFP Modernization Program na ginagamit sa pagbili ng mga armas at kagamitang pandigma mula rin sa Estados Unidos. Ginagamit ng mga berdugong AFP ang mga armas na ito upang paigtingin ang de facto martial law sa kanayunan, kung saan ang madalas na biktima ay ang mga sibilyang mamamayan. At habang dumarami ang AFP sa kanayunan, pinaparami na rin ang mga sundalong kano sa bansa bilang paghahanda sa Pilipinas bilang entablado ng inter-imperialistang digma sa pagitan ng US at China. Uhaw sa dugo ang imperialistang US. Walang kapatawaran ang terorismo ng Zionistang estado nito at ng Israel laban sa Iran at Palestina. Noong nakaraang buwan lamang, 3 pangunahing pasilidad nukleyar sa Iran ang pinaulanan ng US ng bomba sa utos ni Donald Trump. Sa Palestina naman, umabot na sa higit 58,000 ang mga pinaslang simula noong Oktubre 2023 at karamihan sa kanila ay mga kababaihan at bata. Mula Ilog Jordan hanggang Dagat Mediterranean at maging sa West Philippine Sea, mula Palestina hanggang Pilipinas, paglaya sa imperialismo ang bubuwag sa ating tanikala. Sa pagtatapos natin sa pamantasan ng bayan, huwag nating kalimutan ang mga mamamayang api na nagpaaral sa atin. Marapat na sila at hindi ang naghaharing uri ang pagsilbihan ng ating dangal, husay at paglilingkod. Scholar ng bayan, ialay ang sablay para sa mga martir ng sambayanan at pagpapatuloy ng kanilang laban. Pinakamataas na pagpupugay para kina Raquel Canica Aumentado, Mark Anthony Velasco, Ian Maderazo, Giancarlo Cayago Alberto, Jetro Isaac Pascual Ferrer, Rona Jean Ka Lemon Manalo, Misael Ka Gurig Ontangco, Pamela Jane Ka Sol Lapis, Kevin Ka Fascio Castro, Jo Ka Ela Lapira, Chad Book, Di Ka Dalia Supelanas, Gian Ka Rebtayco, Jet Ka Alex Magtira, Benito Kalaan Chamzon, Wilma Ka Bagong Tao Chamzon, Concha Araneta, Louis Alandoni, Josephine Ka Sandy Mendoza at Profesor Jose Maria Sison. Kailanman ay hindi masasayang ang inyong mga sakripisyo. Hanggang ngayon ay maningning kayong tanglaw para sa amin. Patunay na kaya naming mga kabataang lumabas sa mga komportabling silid at maglingkod kung saan kailangan. Kasabay ng aming pagsablay, ipagpapatuloy namin ang pakikibaka ng sambayanang Pilipino hanggang sa ganap na tagumpay. Sa ating pagtatapos ay humaharap tayo ngayon sa sanghandaan. Tinatawag ng hamon na paglingkuran ng sambayanan at hindi ang mga naghahari-harian.
Nawa ay bitbitin natin ang mga aral na ating natutunan, hindi lamang sa mga klase, kundi maging iyong mula sa masa, tungo sa mga lansangan, iba't ibang pamantasan, pagawaan, sakahan at kanayunan. Palaging bitbitin ang ating dangal, husay at paglilingkod para sa bayan. Laban scholar ng bayan, paglingkuran ang sambayanan. Congratulations, graduates! Serve the people! Scholar ng bayan! Ngayon ay lumalaban! Ng bayan! Tunay palaban ng makabayan! UPLB! Makibaka! Huwag matakot! Isipan mula sa pagkakalulong ng kamalayan. Isang daan tungo sa karunungan, isang daan tungo sa kagalingan, daan na tinuro ng ating pamantasan, hirang inilaan para sa scholar para sa bayan. Dumating na ng hangin ng
Ang message ko po sa aking support system, which is my family and also my mentors, my professors, ay thank you. Kung hindi dahil sa inyo, wala ako dito right now. And itong mga nakuha kong achievements ay hindi lamang para sa akin, kundi para sa inyo, and most especially for the Filipino people. Choose excellence over mediocrity. And most of all, measure your success not only by what you can achieve or for yourselves, but also, and more importantly, by what you can give back to your families, to your communities. Buong karangalang inihaharap ko sa inyo ang mga magsisipagtapos sa iba't ibang titulo para sa taong 2024-2025. Karangalan at pribilehyo kasama ang mga responsibilidad na kaakibat nito. Congratulations, graduates. Sa hangin, tumindig at magsilbi.